Tríú háit, ceathrú háit ina dhiaidh sin chomh maith céanna, Staid Kingspan agus, bhuel, roinnt eolas faoi na foirne agus tosóidh muid le foireann Cúige Uladh, na cuairteoirí, agus cheithre athrú atá déanta ag Murray Houston agus Eric O'Sullivan ar an foireann a chaill an deireadh seachtaine caite. Beirt athrú i measc na tosaithe agus beirt i measc na cúlaithe, Sarah Roberts agus Maeve Clenahan mar a bhí sa ró tosaigh. Ava Fannin, tagann sí isteach in áit Sophie Barrett. Mar phrapiteán, Lauren Darley, bhí sí an-fheiceálach ag an gcliseadh an lá faoi dheireadh agus páirtíocht mhaith idir í féin agus Brenda Barr. Maia Hill, cailín Inis Ceithleann, tagann sí ar ais sa ró cúil le Ruby Starrett agus caiptín na foirne, India Daly, cailín inspioráideach. Agus i measc na cúlaithe ansin, páirtíocht mhaith idir Georgia Boyce, a thosaigh den chéad uair an tseachtain seo caite, agus Lauren Farrell McCabe. Deirfiúr le Lauren Farrell McCabe ag tosú mar lánchúlaí, sin í Kate Farrell McCabe, cailín a d'imir go leor rugbaí le foireann na hÉireann seachtar díobh. Tá dainséar ar na cliatháin, Niamh Marley ar taobh na láimhe deise agus Lucy Thompson ar taobh na láimhe clé. Páirtíocht an-mhaith lár báire, Siobhán Sheerin, mar a dúirt mé, 11 phointe faighte ag an gcailín a thosaigh an chéad uair, cailín Clogher Valley Rugby FC agus páirtíocht mhaith idir í féin agus Tara O'Neill, iar-imreoir na hÉireann faoi 20. Mar a dúirt mé, cheithre athrú déanta. Na Connachtaigh mar sin agus chúig athrú suntasach go leor déanta ag Emer O'Dowd agus lucht bainistíochta Beirt sa ró tosaigh, Hannah Coen, tagann sí isteach agus Róisín Maher in áit Megan Collis atá gortaithe agus Ella Burns, cailín Dún Mór agus tá siad in éineacht le Lily Brady, cailín Cathair na Mart. Poppy Garvey, Grace Browne Moran an-fheiceálach mar nascairí. Beibhinn Gleeson, Jemima Adams Verling agus tosaíonn Éilis Quinn anseo don chéad cluiche baile Rinne sí an début an tseachtain seo caite agus ar ndóigh d'imir sí go foireann na hÉireann i gcluiche dúshláin in aghaidh na hAlban ag tús na míosa. Coinnigh súil amach go Éilis Quinn. I measc na cúlaithe, mar sin, Gráinne Moran an t-ógánach, páirtíocht nua idir í féin agus Kayla Waldron. Is iontach Kayla Waldron a fheiceáil tosaí mar leathchúlaí amuigh. Dhá bhliain caite ag cailín Baile an Mhuilinn théis drochghortú agus dhá obráid. Ar ndóigh bhris sí a chois ag imirt go Railway Union agus is iontach Kayla Waldron a fheiceáil ag filleadh. Neart luas ar na cliatháin. Hannah Clarke agus Emily Foley. Páirtíocht an-mhaith ag caiptín na foirne, cailín Ros a' Mhíl, Éabha Nic Dhonncha, atá aon bhliain is fiche d'aois anois agus onóir caiptín na foirne uirthi siúd in éineacht le cailín le taithí na blianta, imreoir na bliana seo caite, Orla Dixon agus Clara Barrett, an lánchúlaí. Radharc againn anseo anois ar mná Cúige Uladh agus iad ag tíocht chun páirce agus tá an-áthas orm i mo theannta anseo, tá laoch na gCeathrún Rua é féin, sin Eoin de Buitléar agus Eoin de Buitléar, Is iontach tú féin a fheiceáil ar ais ag imirt do chuid rugbaí agus tá do chuid gortuithe curtha díot agat, an bhfuil? Céard leis a bhfuil tú ag súil anseo inniu? Go raibh maith agat a Sheáin. Yeah, tá mo chuid gortuithe taobh thiar dhom anois, buíochas le Dia. Tá muid sé seachtainí isteach sa pre-season anois faoi láthair agus tá mé ag súil go mór i ndáiríre le Kayla Waldron a fheiceáil ar ais chomh maith le Éabha Nic Donncha arís mar chaiptín anseo sa mbaile sa Dexcom agus Orla Dixon taobh amuigh de. Díreach é agus an-deas Éabha Nic Dhonncha a fheiceáil ag rith amach ansin leis na cailíní óga. An babhta bundúchasach anseo, an babhta dúchasach agus aitheantas dóigh tugtha do na clubannaí, na scoileannaí agus an áit gur thosaigh na cailíní seo amach lena gcuid rugbaí agus ceiliúradh mór ar siúl anseo, na stocaí meascaithe ag tabhairt aitheantas mar a dúirt mé do na clubannaí. Agus is iomaí club, leithéidí Galwegians ar ndóigh agus Corinthians, tá feicim dathannaí Tuaim Uachtar Ard chomh maith céanna ag dul chun páirce, Cathair na Mart, Creggs, Sligeach agus gan amhras nach iontach an babhta bundúchasach a fheiceáil a Eoin agus is iontach mar a dúirt mé staid Dexcom a fheiceáil anseo ag forbairt agus tá's a'm nach bhfuil tú in ann mórán a rá ach caithfidh sé go bhfuil tú an-dóchasach faoin saol agus ag súil go mór leis an séasúr nua. Caithfidh mé a rá, caithfidh mé a rá go bhfuil. Tá mé ag ceapadh go bhfuil sceitimíní ar chuile dhuine agus ag breathnú amach ar an, bhí tú ag rá an E agus an X agus an C agus iad ag líonadh na suíocháin ansin. Mé ag ceapadh go mbeidh, go mbeidh sé go maith i mbliana agus tá súil agam na suíocháin sin a líonadh chomh maith le daoine ag féachaint orainn. Gan amhras ar bith agus gach duine ag súil go mór agus chuile ádh agus dea-ghuí as an séasúr nua agus feicfidh muid na foirne thíos fúinn anseo agus Is na fógraí deireanacha ag tíocht uaidh leithéidí Gavin Duffy agus Tommy Ellard agus gan amhras bean Mhaigh Eo Emer O'Dowd i gcomhair cailíní Cúige Chonnachta. Meascán an-deas idir ógánaigh agus cailíní le taithí na blianta ag dul chun páirce. Ógánaigh ar na cliatháin suntasach go leor Hannah Clarke atá 20 bliain d'aois agus Emily Foley, cailín Béal an Átha atá 19 mbliana d'aois. Tá neart luas ag na Connachtaigh agus gan amhras Eoin, beidh díomá orthu leis an taispeántas thíos in aghaidh Cúige Mumhan ach ar ndóigh ní bhíonn sé éasca dul síos go Corcaigh agus síos go Cúige Mumhan. Beidh siad ag súil le sártaispeántas anseo inniu. Go díreach, díreach agus dúirt, dúirt Clara Barrett i rith an tseachtain, bhí siad díomách leis ach tá siad súil le cineál go mbeidh siad in ann taispeántas níos fearr a thabhairt agus iad sa mbaile anseo i Staid Dexcom. Bhuel, mar a dúirt mé, Murray Houston anois agus faoi stiúir na hUltaí don tríú bhliain agus go leor fás agus forbairt déanta aige féin. Bhí an chéad bua in 11 bhliain ag na hUltaigh sa bhliain 2023 nuair a bhuail siad na Connachtaigh, 36, 14. Is gan amhras ní dhéanfaidh na Connachtaigh dearmad air sin agus iompar mór láidir anseo ag tús cluiche ag Lily Brady, sin í cailín Cathair na Mart. Pas níos scafánta mar is iondúil uaidh Gráinne Moran, siar chomh fada le Éabha Nic Dhonncha. Nic Dhonncha anois is breá léi siúd a bheith ag iompar na liathróide agus cuireann siad stop léi siúd. Agus coinníollacha mar a dúirt mé thar cionn, láimhseáil go maith ag na Connachtaigh sna nóiméidí luath agus téann Béibhinn Gleeson chun talúna. Agus cosaint an-mhaith ag na hUltaigh, caithfear a rá. Agus gnóite go maith san aer ansin agus coinnithe istigh go breá ansin ag Lauren Farrell McCabe. Cailín a bhíonns ag imirt le Suttonians, tá sí mar cóitseálaí imreoir i mbliana. Agus greamú maith ansin ag Jemima Adams Verling. Cailín eile óg atá mar leas-chaiptín ar an bhfoireann. 19 mbliana d'aois as Creggs. Ach beidh na cuairteoirí seo sásta go maith seilbh na liathróide acu agus iad ag breathnú dainséarach. Pas deas ansin Georgia Boyce agus tá pasáil beagáinín scaoilte sin an chéad buille chun cinn ansin agus buailte chun cinn sa ngreamú sílim ag mná Chonnachta agus mar sin beidh an chéad clibirt ann Agus mar saineolaí cúrsaí clibirte thú féin, Eoin, beidh sé seo suimiúil, cén chaoi a ngabhfaidh an chéad clibirt? Beidh sé suimiúil, go háirithe le Hannah Coen istigh agus Róisín Maher ag teacht anseo. Beidh sé suimiúil feiceáil na hUltaigh chomh maith, tá siad thar a bheith níos fisiciúil agus b'fhéidir go bhfuil cineál an saineolaí níos fearr sin acu sa gclibirt. Agus gan amhras, is cailliúint mór í Megan Collis, atá amuigh gortaithe ón lá faoi dheireadh, ar ndóigh, agus Ellen Burns, níl sí ar fáil, cailín Dún Mór mar sin. Hannah Coen ag dul isteach le Róisín Maher agus é sin gnóite agus faighte go hiontach ansin ar chúl na clibirte ag India Daly. Coinnigh súil ar India Daly, caiptín na hUltaí. Fuair sí úd an lá faoi dheireadh in aghaidh Cúige Laighean agus tá sí thar a bheith láidir san iompar agus beidh siad ag iarraidh an liathróid sin a thabhairt go India Daly chomh sciobtha, chomh minic agus is féidir. Kayla Waldron le sárghreamú. Tá sin cosaint iontach ansin uaidh cailín Baile an Mhuilinn. Kayla Waldron, gan amhras, lá ollmhór di siúd agus í amuigh as an gcluiche ar feadh 2 bhliain agus is iontach í a fheiceáil ag filleadh. Greamú an-mhaith ansin ag Siobhán Sheerin, an cailín a fuair 11 phointe an lá faoi dheireadh. Agus, bhuel, sárchosaint uaidh na Connachtaigh, buailte chun cinn, an slua thíos fúinn thar a bheith sásta leis sin agus beidh áthas ar Eimear O'Dowd leis an gcosaint agus an iarracht ansin. Beidh. Greamú mór millteach ansin uaidh Éabha Nic Dhonncha ag teacht isteach, Jemima Adams Verling roimhe sin agus Kayla Waldron. Tá sé suimiúil feiceáil go bhfuil siad ag tíocht amach le na greamaithe móra seo luath sa gcluiche. Agus tá 's againn go raibh díomá orthu leis an toradh is dóigh in aghaidh na Cúige Mumhan an deireadh seachtaine seo caite ach ag breathnú siar, Éabha Nic Dhonncha, bhí tú ag rá, chuir sí isteach 14 greamú lena taobh, Orla Dixon le 18 greamú agus sa bpaca sin Poppy Garvey le 16 greamú, Jemima Adams Verling le 15 greamú. Sin uimhreachaí móra, mar sin ní fhéadfá an iarracht a lochtú leis an méid greamaithe a chuir siad isteach an deireadh seachtaine seo caite. Pasáil deas Dixon amach, ach go hálainn uaidh Éabha Nic Dhonncha, scaoil leis an gcliathánaí. Tá luas ag Emily Foley, Emily Foley! Ah, bhí an sreamhaire sin go hálainn uaidh na Connachtaigh agus comhthuiscint agus imirt an-mhaith idir Orla Dixon agus Éabha Nic Dhonncha. Cailín Ros a' Mhíl, ar ndóigh. Cailín a bhí ar scoil i Scoil Chuimsitheach Chiaráin agus iompar mór láidir anseo uaidh Grace Browne Moran. Cailín a rugadh i San Francisco. Láimhseáil iontach anseo ag na Connachtaigh! Kayla Waldron. Bhreathnaigh sí taobh amháin ach chonaic sí an bearna. Láimhseáil an-mhaith ansin ón lánchúlaí agus greamú ollmhór ansin le ceart a thabhairt do na hUltaigh. Tháinig sé sin isteach ón gcliathánaí Niamh Marley. Niamh Marley a bhí mar lánchúlaí an deireadh seachtaine seo caite. Moran ag tochailt. Gráinne Moran. Agus is deacair líne cosanta na hUltaí a bhriseadh síos. Tá siad thar a bheith eagraithe. Waldron, lárnach san imirt sna nóiméidí luath. Agus Gráinne Moran ag tochailt arís. Agus Orla Dixon, iar-scoláire de chuid Choláiste Iognáid, múinteoir meánscoile, ah, pas álainn sa ngreamú scaoilte ag Éabha Nic Dhonncha. Nic Dhonncha agus Dixon ag breathnú dainséarach sna nóiméidí luath. Ah, greamú ollmhór curtha isteach ansin ar Éilis Quinn, an t-ógánach, agus é sin buailte chun cinn, ach más rud é go raibh cosaint mhaith ansin Eoin ag na Connachtaigh, bhí cosaint chomh maith céanna ansin ag na hUltaigh. Go díreach, bhí greamú mór tagtha isteach ansin, mí-ádh gur scaoil sí leis an liathróid. Ach sraith an-mhaith imirt ansin. Feicfidh muid Kayla Waldron, tá sí tar éis an áit a stiúradh a chéad cluiche ag imirt a 10 ach ní bhreathnaíonn sé cosúil leis. sa gcluiche. Go díreach é, Kayla Waldron. Cailín le taithí ag imirt, creid é nó ná creid, sa ró cúil nuair a thosaigh sí amach agus bhí sí ag imirt sa lár, sílim, le Railway Union agus í ag breathnú an-chompordach amuigh ansin mar leathchúlaí amuigh agus mar a dúirt tú Eoin, aontaím go hiomlán í ag stiúradh an cluiche go han-chompordach anseo sna nóiméidí luath. Ar ndóigh níl fáil ar leithéidí Méabh Deely agus Nicole Fowley atá le painéal na hÉireann agus ar ndóigh Síofra Hesson a thosaigh an lá faoi dheireadh. Deirtear dom go bhfuil sí gortaithe théis. Á, tá seo go han-mhaith ó na hUltaigh agus Kayla Waldron ag cur stop leis an ghluaiseacht sin. Greamú tábhachtach ar Ruby Starrett. Starrett a bhí ag imirt ag uimhir 6 an lá faoi dheireadh, tá sí anois ag imirt ag uimhir 7 agus riail an bhuntáiste anseo, sílim, ag na hUltaigh. John Purcell, réiteoir an lae inniu, agus é sásta scaoileadh leis an buntáiste anseo. Tá na hUltaigh ag breathnú contúirteach. Ruathar maith ansin ag Kate Farrell McCabe. Kate Farrell McCabe, an driofúr is óige as Suttonians, cailín í a thosaigh amach ag imirt le Gorey thíos i Loch Garman agus a bhog ó thuaidh ansin lena chuid rugbaí. Tá sé seo go hiontach ó na hUltaigh. Ruathar an-mhaith ansin ó Tara O'Neill, iar-imreoir na hÉireann faoi 20, ach tiocfaidh muid ar ais théis cúpla sraith imeartha. Ní raibh mórán de bhuntáiste ann agus beidh deis anseo ag na hUltaigh ardán a chruthú dhóibh féin. Tá mé ag ceapadh gur thosaigh sé leis an gclibirt ansin. Fuair na Connachtaigh brú ar na hUltaigh ach fuair India Daly amach as trioblóid iad ansin agus d'iompair sí an liathróid go maith. Agus tá, mar a dúirt mé níos túisce, bindealán mór ar ghlúin taobh láimhe deise ansin ar India Daly ach is cinnte is breá le India Daly bheith ag iompar na liathróide agus tá siad ag dul i dtreo an taobhlíne. Tá India Daly thíos fúinn ag fanacht leis an liathróid cheana féin. Gan amhras beidh plean acu agus sílim go mbeidh India Daly féin ag caitheamh isteach an tsaighead seo. Ardán mar sin maith do na hUltaigh. Iad an chéad cuairt acu taobh istigh de limistéar 2020 na Connachtaí. Cosaint le déanamh agus iad ag breathnú contúirteach amach ar chúl. An mbeidh siad ag iarraidh seo a choinneáil i measc na tosaithe nó dul amach ag na cúlaithe? Agus gnóite, an chéad beart déanta agus tá an maul anois ag feidhmiú. Tá India Daly ag cuartú na liathróide agus tá siad ag dul chun cinn. Ag crá dul chun cinn i gcónaí atá na hUltaigh. India Daly! Ní fhéadfadh tú do shúil a bhaint den cailín sin. Rothlaíonn sí! Tá sí méadar gearr. Bhí sé sin go hiontach uaidh caiptín Chúige Uladh. Cosaint fíochmhar anseo ag na Connachtaigh agus tá cic éirice bronnta. Tá mé ag ceapadh go raibh na Connachtaigh ag teacht isteach ón taobh ansin, an raibh, Eoin? Bhí, tá mé ag ceapadh. Greamú iontach uaidh Eilís Quinn ansin, stop sí India Daly díreach ar an líne. Agus India Daly, ar ndóigh, cailín atá cheithre bliana is fiche d'aois, bíonn sí ag imirt a chuid rugbaí leis an club sa Carraig Dubh i mBaile Átha Cliath, iar-imreoir de chuid Inis Ceithleann. Fuair sí úd in aghaidh Cúige Laighean, mar a dúirt mé, babhta uimhir a haon agus bhí sí le painéal na hÉireann. Saighead uimhir a dó mar sin ag India Daly agus feicfidh muid an rud céanna, an maul arís cloíte. Ar ndóigh, go leor obair déanta ag Eric O'Sullivan leis an maul agus leis an bpaca anseo ag na hUltaigh agus tá anois triúr ag coinneáil súil ar India Daly. An-chosaint anseo uaidh mná Chonnachta, cosaint fíochmhar agus cúpla greamú ollmhór bailithe isteach ansin arís. Go hiontach uaidh na Connachtaigh agus an rucáil go maith ansin, sílim, uaidh Gráinne, uaidh Róisín Maher. Agus anois, an mbeidh na hUltaigh ag iarraidh dul leathan leis an gceann seo? Na Connachtaigh ag dul sa tóir ar an gceann sin. Agus anois tá sé ag uimhir a sé agus sin í Moya Hill, cailín nua, cailín eile as Inis Ceithleann a tháinig isteach. Anois téann siad leathan agus tá sé ag an t-imreoir lár páirce, tá sí thar a bheith láidir, Siobhán Sheerin agus tá an chéad túd faighte! Bhí mé díreach a rá go raibh Siobhán Sheerin thar a bheith láidir, cailín a thosaigh le debut an deireadh seachtaine seo caite, fuair sí 11 phointe thíos i Virgin Media Park. Bhuel, caipín uimhir a dó agus tá úd uimhir a dó faighte ag Siobhán Sheerin. Caithfidh mé a rá go raibh sin an-láidir uaidh Siobhán Sheerin ansin. Bhris sí tríd an greamú agus chuaigh sí isteach. Siobhán Sheerin, níl sí ach 19 mbliana d'aois. Ar ndóigh, deirtear go bhfuil go leor taithí aici seo ag imirt peil Gaelach le Tír Eoghain thar na blianta ach tá sí i mbun anois dualgaisí ciceála agus gan amhras earcaíocht den chéad scoth déanta ag na hUltaigh agus ag Murray Houston chun í a mhealladh i dtreo an rugbaí, nach bhfuil? Agus 3 as 3 a fuair sí thíos i gCorcaigh. Agus an chéad iarracht aici anois i dtreo na postaí. Beidh sí féin ag súil go mbeidh sí rathúil leis an gceann seo. Is cosúil go bhfuil sí ag dul tabhairt faoi leis an ciotóig. Sheerin. Cruinn díreach thar an trasnán. 11 phointe faighte aici thíos i gCorcaigh. Tá 7 bpointe anois aici agus ar chlár na scór, Cúige Uladh 7, na Connachtaigh 0. Agus más rud é go bhfuil contúirt ag baint le India Daly ag iompar na liathróide, tá an chontúirt díreach céanna ag baint leis an cailín seo, Siobhán Sheerin. Tá mar a rá go bhfuil, agus caithfidh na Connachtaigh anois a bheith cúramach gan aon cic pionóis a thabhairt uaidh, mar tá's acu go bhfuil siad in ann dul go dtí an coirnéal agus an síneadh amach acu dtí leithéidí India Daly agus Lauren Darley. Aoibh Nic Dhonncha mar sin leis an ath-thosú agus go hiondúil bíonn paca an-láidir ag na hUltaigh agus sin rud amháin cinnte, Paca láidir acu arís anseo inniu. Beidh na Connachtaigh ag iarraidh dul leathan, beidh siad ag iarraidh leithéidí Emily Foley agus Hannah Clarke a aimsiú mar tá luas ar na cliatháin ach beidh sé deacair na himreoirí sin as Cúige Uladh a stopadh leis an iompar láidir atá acu. Ach rud amháin faoi foireann seo Emer O'Dowd, coinníonn siad a cloigeann is ní chailleann siad a misneach agus tá meascán, mar a dúirt mé, an-mhaith idir óganaigh agus tallann ag dul chun páirce. Pas beagáinín scaoilte. Aoibh Nic Dhonncha le sleaschéim álainn ansin ach tá cúnamh ag teastáil anseo. Siobhán Sheerin i ngníomh uirthi siúd. Bronnta siar ag Aoibh Nic Dhonncha agus tarrtháil maith déanta aici. Agus anois, sin í an frapa Róisín Maher. Ag cromadh, Moran, leathan. Tá luas anseo ag an lánchúlaí Clara Barrett, cailín Gaoth Sáile, Maigh Eo, atá in aice le Béal an Mhuirthead. Agus roinnt seilbh ag na Connachtaigh ach go leor deacrachtaí acu. Líne bán cosanta na hUltaigh a bhriseadh síos. Agus an rucáil go maith amuigh ansin ag an húcálaí, sin í Méabh Clenahan. Ach go mídhleathach a deir an réiteoir. Agus seo linn anois na Connachtaigh ag iarraidh luas a chur leis an gcluiche. Agus iompar mór láidir ag Grace Browne Moran ach pas scaoilte faighte ar an dara iarracht agus tarrtháil maith déanta. Agus is deas na Connachtaigh a fheiceáil ag iarraidh luas a chur leis an gcluiche. Agus arís tá siad ag coinneáil súil ghéar ar Éilis Quinn mar cúpla liathróid anois faighte ag Éilis Quinn agus tá beirt ag cur greamú isteach uirthi siúd nuair a fhaigheann sí seilbh ar an liathróid. Bronnta siar. Pas deas uaidh Moran. Leathan. Isteach chomh fada le Jemima. Tá Jemima Adams-Verling an-láidir san iompar chomh maith céanna. Cailín Creggs. Riail an bhuntáiste. Níl an slua thíos fúinn anseo sásta agus tá an réiteoir ag éisteacht leis an slua mar bhí na hUltaigh ansin beagáinín leisciúil ag iarraidh maolú síos, nach raibh? Is ní raibh siad ag rothlú amach sa mbealach. Bhí, bhí. Ach thosaigh sé leis an iompar uaidh Jemima Adams-Verling ansin agus an pas, pas gleoite uaidh Kayla Waldron le í a chur chun tosaigh. Agus anois focal na fainice chomh maith céanna, ag tíocht uaidh John Purcell. Agus bhí sé sin sách soiniciúil ó na hUltaigh. Tá muid théis feiceáil le cúpla nóiméad anuas, tá na Connachtaigh ag iarraidh níos mó luas a chur leis an gcluiche agus gan amhras na hUltaigh ag iarraidh cúrsaí a mhaolú síos. Mar sin, réiteoireacht mhaith ansin le ceart a thabhairt go John Purcell. Sea, sea, réiteoireacht mhaith agus tuigeann tú an plean atá ag na hUltaigh, bhfuil siad á mhaolú síos agus á choinneáil sna tosaithe ach tá Connacht ag iarraidh scaoileadh amach ag na daoine ar nós Hannah Clarke atá níos sciobthaí ar na gcliatháin. Bhí radharc againn níos túisce ar Clara Barrett chomh maith céanna, lánchúlaí agus neart luas ag Clara Barrett. Nic Dhonncha mar sin ag iarraidh ardán a chruthú agus a chéad jab déanta aici, mar sin beidh an chéad síneadh amach den tráthnóna ag Lily Brady agus na Connachtaigh. Agus gaoth ar bith atá ag séideadh, tá sé i bhfabhar na hUltaigh is dóigh anseo sa chéad leath. Mar sin, an mbeidh Lily Brady Cailín atá ag imirt le UL Bohs i láthair na huaire, ach iarimreoir de chuid Cathair na Mart. Beidh sí in ann sprioc a aimsiú. Déanta go maith. Moran anois. Pas lár báire. Láimhseáil thar cionn ag Kayla Waldron arís. Agus Kayla Waldron, tógann sé beirt le ise a chur síos. Agus tá na hUltaigh as an imirt arís, ach an réiteoir sásta scaoileadh leis. Anois, seo linn Éilis Quinn arís. Ag iarraidh dul chun cinn. Seilbh na liathróide fós ag Quinn. Láidreacht an-mhaith léirithe ansin ag cailín Béal an Átha, Nic Dhonncha. Pas deas scafánta. Moran. Ah, coisíocht iontach ansin ag Emily Foley. Ach, ah, ag an gcliseadh ansin, tá mé ag ceapadh go raibh na hUltaigh istigh thar a bheith sciobthaí agus an chéad duine istigh, aistriú seilbhe, Teicníc an-mhaith agus, bhuel, beidh na hUltaigh an-sásta leis an gceann sin. Sea, mí-ádh, mí-ádh ansin ag Emily Foley, sleaschéim álainn ach bhí sí díreach léi féin, ní raibh na 2 bairille sin in aice léi. Níl mé cinnte cé a rinne an gadaíocht ag an gcliseadh ach tá mé ag feiceáil anseo go raibh Lauren Darley an-mhaith ag an gcliseadh an lá faoi dheireadh. Bhí sí ar cuairt ag an gcliseadh chúig uair is 20. Mar sin, is bua é sin do na hUltaigh agus faighte ag na Connachtaigh. Sárchoimhlint ansin sa síneadh amach. Agus bronnta siar, déanta go sármhaith ansin ag Maher. Láimhseáil deas anseo ag Waldron! Á, bhuel, buailte chun cinn, bhí an smaoineamh go maith agus sár-léamh ansin ag an leathchúlaí amuigh, b'í sí Lauren Farrell McCabe. Bhí an smaoineamh go maith ach í buailte chun cinn ag cailín Cúige Uladh, mar sin beidh clibirt ann do na Connachtaigh agus, bhuel, bhí pátrún beag deas ansin ag na Connachtaigh, déanta go maith arís ag Róisín Maher agus tá Kayla Waldron ag breathnú contúirteach. Tá agus sár-jab déanta ag Béibhinn Gleeson ansin sa síneadh amach ag éirí suas le haghaidh an liathróid a sciobadh. Béibhinn Gleeson, cailín eile a chuir isteach 10 greamú i mbabhta uimhir a haon. Cailín as Tuaim Uachtar Ard, gan amhras, club mór, bhuel dhá club a tháinig le chéile agus tá théis fás agus forbairt go mór. Agus anois, Brú ag cur leis an gceann sin. Tá sé ina rás. Éabha Nic Dhonncha sa tóir ar an gceann seo. Lids go maith ag an lánchúlaí. An-luas ansin ag Hannah Clarke. Agus tá luas iontach ag Hannah Clarke, cailín Uachtar Ard. Ag imirt le Old Belvedere. Agus bhí an smaoineamh go maith ansin ó na Connachtaí ach le ceart a thabhairt go Kate Farrell McCabe, tarrtháil maith déanta ag an lánchúlaí. Cosaint le déanamh anois ag na hUltaigh. Agus é sin buailte chun cinn, faraor, uaidh na Connachtaigh. Agus, bhuel, chuir sé sin beagáinín frustrachas ar an lucht bainistíochta. Ach tá siad ag imirt an rugbaí ar a laghad sa limistéar ceart. Imirt deas ansin uaidh Éabha Ní Dhonncha arís. Í cic deas a chur tríd agus Hannah Clarke í leanacht. Agus beidh brú mar sin ar an gclibirt. Tá mé ag breathnú Orla Dixon thíos fúinn agus na stocaí. Dathanna amháin Galwegians ar Orla Dixon. Tá mé ag ceapadh go mb'iad stocaí Coláiste Iognáid atá ar a cois eile aici. Ar ndóigh an babhta dúchasach anseo agus na himreoirí anseo ag tabhairt aitheantas do na clubanna agus na scoileanna gur as gur tháinig siad. Agus, ah, sár chlibirt ansin do na Connachtaigh. Brú iontach ansin. Ar ndóigh tá paca láidir ag na hUltaigh ach bua maith ansin agus an-fhreagra uaidh na Connachtaigh, Eoin. Sea, sár-chlibirt ansin uaidh Róisín Maher, Lily Brady agus Hannah Coen ansin ag fáil an brú orthu. Agus Nic Donncha le cic scaoilte, níor chuir sí bróig tríd an gceann sin. Ní dhearna sí an teagmháil a bhí sí ag cuartú leis an liathróid. Agus, bhuel, beidh díomá uirthi féin gan amhras leis an gceann sin. Agus seilbh bronnta ar ais anois ar na hUltaigh. Agus faoiseamh i ndáiríre do na hUltaigh. Farrell McCabe leis an ath-thosú ach tá seilbh na liathróide arís ag na Connachtaigh agus gnóite go maith ansin ag Poppy Garvey. Poppy Garvey, duine de bheirt leas-chaiptín atá i measc na tosaithe, í féin agus Jemima Adams-Verling. Mar sin suimiúil go leor, a bhfuil buailte chun cinn agus faighte ar ais anois ag Cúige Uladh. Tar éis dea-obair ar fad na Connachtaigh. Tá siad théis seilbh na liathróide a bhronnadh ar ais agus deis anseo éalú agus é sin déanta ag McCabe, Farrell McCabe. Preabann sí anois. Faighte ag Clara Barrett. Clara Barrett, cúnamh ag teastáil, tuiscint mhaith idir í féin agus Hannah Clarke. Breathnaigh ar an luas anseo. Hannah Clarke, go hiontach! Tá sí ar nós scian ag gearradh tríd an team. An-bhriseadh ansin agus, á, bhuel, ag an gcliseadh, teicníc iontach ansin. Bhí sí fágtha léi féin. Uimhir 10, taithí na blianta ag Lauren Farrell McCabe. Agus an-aistriú seilbhe go deo ag Farrell McCabe ach bhí an tacaíocht ag teastáil i bhfad níos sciobtha ansin go Hannah Clarke. Sea, píosa álainn imeartha ansin uaidh Hannah Clarke agus agus Clara Barrett ansin mar lánchúlaí. Sin paca go raibh sí léi féin. 20 bliain d'aois anois do Hannah Clarke, cailín Uachtar Ard. Bhíodh sí ag imirt le Tuaim Uachtar Ard, anois tá sí ag imirt le Old Belvedere agus níos túisce sa samhradh seo bhí sí ag imirt le Éirinn faoi 20 agus le cailíní seachtar taobh ach gan na Connachtaigh a bheith suas i bhfad níos sciobthaí chun an tacaíocht sin a thabhairt go Hannah Clarke. Ach cúpla gadaíocht maith ag an gcliseadh feicthe againn go dtí seo uaidh na hUltaigh agus Lauren Farrell McCabe mar a dúirt mé, cailín a bhíonns ag imirt mar imreoir agus mar cóitseálaí le Suttonians agus taithí na blianta léirithe ansin aici siúd. Ach na hUltaigh ag tosú arís as an tús. Cuma an-ghairmiúil orthu agus staidéar déanta acu ar na Connachtaigh. Maia Hill. Mar a dúirt mé, níor ghnóthaigh na Connachtaigh aon cluiche le 11 bliain suas go dtí an bhliain 2023. Fuair siad ceann is fearr ar na Connachtaigh thíos i gCorcaigh, 36, 14. Mar sin, gan amhras, difríocht ollmhór déanta ag Murray Houston ó tháinig sé ó mná Glasgow. Agus Erica Sullivan. Ah, briseadh iontach anseo! Agus sin iad húcálaí. Tá tacaíocht ag teastáil. Sin í Maeve Clenahan. Maeve Clenahan le leigheas go bhriseadh agus i bpreabadh na súl na Connachtaigh ag cosaint go domhain taobh istigh de limistéar féin agus Éabha Nic Donncha le sár-ghreamú chun an lánchúlaí a chur amach ach tá an liathróid coinnithe istigh. Deir an réiteoir cúnta agus sin é David Andrew thíos fúinn. Ach buailte chun cinn faoi dheireadh thiar thall agus Éabha Nic Dhonncha, bhuel, tarrtháil déanta aici ansin agus greamú thar a bheith tábhachtach. Sea, rinne Éabha an-mhaith ansin agus í ag rith siar ach briseadh iontach uaidh Maeve Clenahan ansin agus bhí sí ag cuartú an tacaíocht ar chlé agus ar dheis ach ní raibh aon duine in ann di. Maeve Clenahan, cailín as Doire, sí ag imirt a chuid rugbaí le Queen's University agus tá neart luas aici, taithí ag Maeve Clenahan ag imirt sa ró cúl anuraidh. Agus, bhuel, bhí muid ag caint ar an tacaíocht go Hannah Clarke ar taobh amháin na páirce, tá an rud díreach céanna á rá ansin go Maeve Clenahan. Agus tá mná na Cúige Uladh an-compordach an liathróid a choinneáil i measc na tosaithe. Agus ó thaobh amháin na páirce, siar soir chomh fada leis an taobh eile, cosaint anois le déanamh ag na Connachtaigh. Ach beidh an cur isteach acu agus an cur isteach ag Gráinne Moran. Agus an feadóig séidte agus, bhuel, sin rud amháin a chuireas áthas ar leithéidí Dave Ellard agus lucht bainistíochta na Connachtaí, tá an clibirt ag oibriú go maith. Tá sé ag oibriú an-mhaith anois, sin dhá nó trí cic saoire acu. Agus Nic Dhonncha anois ag aimsiú an sprioc, ag aimsiú an sprioc an t-am sin. Agus fós na Connachtaigh faoi bhrú anseo ar a laghad beidh an síneadh amach acu. Agus an dara cur isteach anseo, an caitheamh isteach ag Lily Brady. Brady agus á gnóite go han-mhaith san aer ansin ag Béibhinn Gleeson. Gleeson an-fheiceálach mar a dúirt tú sa síneadh amach. Agus Grace Browne Moran imithe chun talúna. Grace Moran siar ag Ní Dhonncha. Ní Dhonncha ag cur bróig leis an gceann sin. Ah, fuair sí spiral an-deas ar an liathróid sin. Díreach thíos fúinn agus sprioc maith aimsithe ag Éabha Ní Dhonncha. Sea, agus síneadh amach álainn ansin uaidh Lily Brady go dtí Béibhinn, Béibhinn Gleeson agus fuair Éabha Ní Dhonncha an ball as an bpáirc díreach céard atá tú ag iarraidh mar tosaí. John. Agus anois India Daly atá an-cruinn leis na sides. Agus an liathróid faighte arís ag India Daly. Daly anois lár báire. Ah, sin gluaiseacht iontach faighte ar ais ag India Daly. An-imirt idir í féin agus Niamh Marley. An cliathánaí. Ah, seo breathnú an-chontúirteach arís uaidh na hUltaigh. Cuairt eile, greamú tábhachtach ach is deacair Ruby Starrett a chur chun talúna. An imreoir cúl tosaigh agus luas iontach ag Siobhán Sheerin. Sheerin ag pasáil anseo, láimhseáil iontach ó na hUltaigh. Leathan ar taobh na láimhe deise. Brú ollmhór anseo ar na Connachtaigh. Ní cheart tabhairt dóibh an cosaint go maith ach an láimhseáil, ah, rucáil an-mhaith ansin. Agus caithfidh siad a bheith cúramach, níl siad ag iarraidh aon cic éirice a ghéilleadh. Ach ar ais arís ag na hUltaigh, iad an-chompordach i measc na tosaithe agus iad ag dul chun cinn i gcónaí. Daly agus riail an bhuntáiste buailte chun cinn, an rud is annamh is iontaí agus é sin buailte chun cinn ag India Daly. Sea, agus greamú mór millteach arís tagtha isteach ansin uaidh Béibhinn Gleeson agus leagadh ar aghaidh an liathróid. Béibhinn Gleeson ag imirt an-rugbaí amuigh ann. Ar ndóigh, mar a dúirt mé níos túisce, bhí 10 greamú aici. An tseachtain seo caite, tá sí suas anois, sílim, ag ar a laghad ceithre nó chúig cinn. Greamaithe ollmhór agus rothlú ar siúl anseo. An prapiteán ag imeacht agus sin í Ava Fannin. Agus buille mar sin b'fhéidir go Murray Houston agus na hUltaigh. Ava Fannin a bhí istigh in áit Sophie Barrett. Ach má tá Sophie Barrett tar éis tíocht isteach, neart taithí ag an gcailín seo ag imirt le Éirinn faoi 20 agus bhí sí úd an lá faoi dheireadh. Ach na Connachtaigh fós, tá siad campáilte taobh istigh ina leath féin agus taobh istigh den méadar, líne 2 mhéadar is 20 le roinnt de nóiméadaí anuas agus iad ag iarraidh éalú. Pioc ansin ag Jemima Adams-Verling. Ach tá líne bán na hUltaí suas thar a bheith sciobthaí. Tá sí ar fáil, a deir an réiteoir. Agus tá na hUltaigh thar a bheith eagraithe sa gcosaint. Siar anois ag Éabha Ní Dhonncha. Breathnaíonn sí taobh amháin. Cliste. Tá sí ag cuartú an cliathánaí. Pasáil deas anseo ag aimsiú Hannah Clarke. Ach ní mór an spás ansin ag Hannah Clarke. Agus, ó! Pas íseal ach déanta thar cionn ansin chun seilbh na liathróide a choinneáil agus tá mé ag ceapadh go bhí Jemima Adams-Verling láimhseáil iontach. Anois Nic Dhonncha ag cur bróig leis an liathróid sin agus faoiseamh ach láimhseáil iontach ansin ag Jemima Adams-Verling chun breith ar an gceann sin. Sea, bhí sé iontach aici sin, phioc sí ina chois é agus ach iontach go raibh siad in ann an liathróid a fháil as na páirce. Is dóigh go raibh sé sách, bhí cineál riosca i gceist ansin nuair a ndeachaigh Éabha síos sa gcliathán le Hannah Clarke ach bhí sé go maith go bhfuair sí chun páirce. Agus de réir a chéile, na Connachtaigh ag bogadh suas agus ní raibh an ceann sin breathnú díreach agus gnóite mar sin. Roinnt fadhbanna sa síneadh amach ag na hUltaigh agus ah seo go hiontach, ruathar iontach ansin. Tá mé ag ceapadh go mb'in í Jemima arís, Adams Verling agus Leathan. Pas álainn ansin uaidh Béibhinn Gleeson. Agus feicfidh muid anois le roinnt de na nóiméadaí, tá na Connachtaigh ag iarraidh dul leathan. Tá siad ag iarraidh Hannah Clarke a aimsiú. Amach cúl dorais, go hálainn. Kayleigh Waldron anois. Waldron, líne deas rite ag Éabha Nic Dhonncha ach tá mé ag ceapadh go raibh sí ag tíocht salach agus tíocht trasna ar imreoirí agus, bhuel, ag éisteacht leis an réiteoir, níl sé sásta go raibh sí ag cur isteach ar na himreoirí eile. Bhí an smaoineamh go maith. B'fhéidir ábhairín go mí-ádh ansin ar Éabha Nic Dhonncha. Bhí, bhí an smaoineamh go maith. Mé ag ceapadh bhí sé ceart ag Kayleigh Waldron b'fhéidir an pas a thabhairt níos sciobthaí. Agus le ceart a thabhairt d'Éabha ansin bhí sí ag tíocht faoi lán luais síos sa lár ach ar ndóigh ag iarraidh an dallamullóg a chur ar an fhreasúra agus ní raibh an réiteoir sásta go raibh sí ag tíocht trasna mar sin. Seilbh bronnta ar ais. Agus beagnach leathuair a chloig caite anseo i Staid Dexcom, 8 nóiméad is fiche nó mar sin. Agus an ceann seo go mór faoi dhá cheann na meá, úd amháin faighte ag Siobhán Sheerin agus an ceann sin slánaithe leis na cuairteoirí chun cinn agus gnóite ar ais go hiontach ag na Connachtaigh. Tá obair mhaith ag na Connachtaigh ag an gcliseadh agus ag éisteacht le Eimear O'Dowd i rith na seachtaine agus Clara Barrett sin áit amháin go raibh siad ag iarraidh feabhsú ag an gcliseadh. Nic Dhonncha anois ag cur brú leis an gceann sin agus preabann sí go sásúil brú anois ar Kate Farrell McCabe. Kate Farrell McCabe ag breathnú suas ag cur neart airde leis an gceann sin. Agus seo linn, gnóite go sármhaith san aer, Clara Barrett, cailín Mhaigh Eo, cailín Gaoth Sáile, leathan tríd na lámha, Lily Brady, á sleaschéim álainn ag Foley. Ní mór go liathróid feicthe ag Emily Foley le roinnt de nóiméadaí anuas, ach contúirt baint le Waldron, go deas, á coisíocht álainn ansin ag Poppy Garvey. Tá seo dóchasach chuig na Connachtaigh. An chéad cuairt ag na Connachtaigh le 10 nóiméad anuas nó mar sin. Poppy Garvey! Á, bhí mí-ádh ansin, bhí sí ag iarraidh Jemima Adams a scaoileadh. Ach obair iontach déanta ansin ag Poppy Garvey, cailín Sligeach le roinnt de nóiméadaí anuas. Mí-ádh leo agus an tseilbh bronnta ar ais ar na hUltaigh. Na hUltaigh anois ag iarraidh éalú. Agus láimhseáil deas anseo. Tá contúirt síos sa gcliathán ar taobh na láimhe clé. Tá an pas scaoilte agus tá luas anseo. Sár-ghreamú ó Clara Barrett. Ah, tá sé sin go hiontach ar fad uaidh cailín Mhaigh Eo. Chuir sí stop ansin le Niamh Merley. Agus tá an obair, tá an imirt anois thar a bheith fíochmhar. Sophie Barrett ag dul chun talúna. Agus Farrell McCabe atá ag imirt an-chluiche. Théis an dallamullóg a chur ar an fhreasúra ansin, ach tríd na lámha arís. Cúpla greamú mór. Faighte arís. Déanta go hiontach ag Béibhinn Gleeson. Tá Gleeson ag imirt thar cionn. Tríd na lámha. Anois Éabha Nic Dhonncha. Nic Dhonncha! An bhfuil an luas aici? Cuireann sí ciotóig leis an ciotóig leis an liathróid. Amach thairis an taobhlíne. Tá an réiteoir ag rá go raibh an bhuntáiste thart. Ach an imirt scaoilte, ach scaoilte ar an gcaoi sin, Eoin, b'fhéidir go bhfeilfeadh sé mná Connachta. Tá, scaoilte, scaoilte, ach dá bhfeicfeá tú anois na méid imreoirí as Ulaidh atá ar na glúine ansin agus na imreoirí as na Connachta ina seasamh so sin sign maith, caithfidh mé a rá. Thug mé féin díreach an rud céanna faoi deara. Tá na Connachtaigh ina seasamh, tá siad ag análú, tá siad ag fás isteach sa gcluiche seo agus siad mná Uladh atá thíos cromta, tuirseach, traochta, tá an t-uisce théis tíocht isteach ar an bpáirc agus, bhuel, má coinníonn na Connachtaigh an iarracht seo suas as seo go leath ama, ba cheart go mbeadh cúpla deis acu scór a aimsiú mar tá obair na gcapall á dhéanamh ag na hUltaigh chun na Connachtaigh a choinneáil amach. Agus b'fhéidir mí-ádh le Éabha Nic Dhonncha ansin arís, rith sí amach as spás. Tá mé ag ceapadh go mbeidh an síneadh amach, tá mé ag ceapadh ag na hUltaigh. Ach chonaic muid imirt an-mhaith ansin uaidh leithéidí Clara Barrett, Béibhinn Gleeson, tá sí ag imirt go hiontach, Poppy Garvey. Ní fhéadfá iarrachtaí na Connachtaí a laghdú nó a lochtú. Ní fhéadfá. Sin Emily Foley sin, tá sleaschéim álainn aici. Tá siad thar a bheith dainséarach i ndáiríre, Foley, Barrett agus Hannah Clarke, an triúr acu ansin ar chúl. So ní ba mhaith leat iad a bheith a bheith riocht ina dhiaidh, caithfidh mé a rá. Bhuel, 10 nóiméad nó mar sin fágtha anseo i Staid Dexcom agus roinnt fadhbanna mar a dúirt mé sa síneadh amach ag na hUltaigh agus na Connachtaigh breá sásta brú anseo a chur ar Níor bhreathnaigh sí sin díreach, an réiteoir sásta scaoileadh leis. Ar ndóigh is dóigh radharc níos fearr ag an réiteoir ar a sides ná atáim féin anseo i mbosca na tráchtaireachta. Ach leanfaidh muid orainn agus pas den scoth faighte ó Georgia Boyce. Leathchúlaí clibirte nua atá ag na hUltaigh i mbliana agus siar ag Lauren Farren McCabe. Ach faighte ag Barrett. Clara Barrett anois ag breathnú suas. Pas deas aici siúd a scaoil le Hannah Clarke. Agus Hannah Clarke, bronnann sí siar an liathróid. Anois, an mbeidh na Connachtaigh in ann cúpla sraith imeartha a chur le chéile? Ah, láidreacht thar cionn anseo léirithe ag Róisín Maher. Cailín Galwegians, iar-imreoir de chuid Creggs. Láimhseáil maith anseo agus iompar mór láidir arís ag Jemima Adams Verling. Waldron, pas íseal, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach agus an mí-ádh le Hannah Foley. Seans nach raibh sí ag súil leis an liathróid ach Eoin, tá cleachtadh agat féin ag imirt ar an dromchla sin. Nach bhfuil sé an-mhíthrócaireach an uair go bpreabann an liathróid ar an dromchla mar sin, níl sé cosúil le féar, d'fhéadfadh an liathróid sin preabadh áit ar bith. Go díreach, go díreach, deireann siad nach ceart duit cead a thabhairt dhóibh preabadh chor ar bith, díreach beidh sula thiteann sé, ina dhiaidh sin. Agus díreach thíos fúinn anois, tá slua deas bailithe isteach anseo, tá mé ag breathnú cúpla céad duine thíos fúinn agus tá siad ag iarraidh na himreoirí seo a ghríosadh agus a spreagadh. Agus 78 nóiméad fágtha anseo sa chéad leath, úd amháin a scarann na foirne seo. Ach mar a dúirt mé, an ceann seo go mór idir dhá cheann na meá. Georgia Boyce leis an cur isteach. Agus, bhuel, an chéad chic éirice gnóthaithe ag na hUltaigh ag an gclibirt. Agus, bhuel, do thuairim féin faoin gceann sin, Eoin, meas tú an bhfuil an ceart ag an réiteoir? Níl a fhios agam, dúirt sé go ndeachaigh Hannah Coen síos ach ní fhaca mé í ag dul síos chor ar bith i ndáiríre. Ní mó ná sásta atá Hannah Coen leis an gceann sin. David Andrew atá thíos fúinn leis an brat in airde. Agus an-suimiúil, chuala tú é sin uaidh John Purcell ag rá le David Andrew, coinnigh súil ar an gclibirt ar an taobh seo. Ah, gnóthaithe go hiontach san aer arís agus cé eile ach Beibhinn Gleeson. Sin an tríú gadaíocht is dóigh liom déanta ag Beibhinn Gleeson sa síneadh amach. Agus Cailín Tuam, tá sí ag imirt go hiontach. Á, greamú ollmhór ansin lár báire. Seilbh na liathróide fós ag na Connachtaigh. Gráinne Moran ag tochailt. Riail an bhuntáiste. Moran. Nic Dhonncha. Pas deas scaoilte. Barrett. Amach ag Hannah Clarke. Tá siad ag iarraidh Hannah Clarke a aimsiú chomh minic agus is féidir. Tá mé ag ceapadh go riail an bhuntáiste fós ag na Connachtaigh. Maher anois. Cúpla iompar mór láidir déanta ag Róisín Maher sa chéad leath. Moran. Síos an taobh dall. Á, go hiontach ó na Connachtaigh. Láimhseáil álainn anseo faoin seastán nua. An bhfuil sí ar fáil i gcónaí? Tá. Tá sé seo ar fheabhas ó Chúige Chonnachta. Éilis Quinn. Agus, bhuel, chun cinn faoi dheireadh thiar thall ach bhí an buntáiste á n-imirt againn agus, bhuel, Ní sé éasca na hUltaigh a bhriseadh síos ach tá na Connachtaigh, tá siad ag déanamh go leor ceart amuigh ann, nach bhfuil Eoin? Tá, Agus tá siad ag fás isteach sa gcluiche. Tá, caithfidh mé a rá go bhfuil siad ag fás, ag fás isteach sa gcluiche. Siad díreach ag iarraidh go mbeadh siad in ann Hannah Clarke a fháil chomh feiceálach is atá siad in ann sa gcluiche i ndáiríre. Imirt deas ansin uaithi féin agus Jemima thíos, thíos sa cliathán dall. Agus, bhuel, focal na fainice sách ráite ansin ag an réiteoir, final warning a deir sé Lindia Daly. Agus arís ag an gcliseadh, is dóigh go bhfuil siad ag iarraidh sin a mhaolú síos i gcónaí agus bhfuil an sprioc aimsithe á mí-ádh le Aoibh Nic Dhonncha arís. Cic tugtha go maith isteach in aghaidh cóir na gaoithe ach ráite ag an réiteoir agus buille chun cinn, faighte ar ais agus Éilis Quinn. Bronntanas i ndáiríre do na Connachtaigh. Maher anois, láimhseáil deas. Agus go hiontach anseo, Jemima! Is obair na gcapall déanta ag Jemima Adams Verling anseo sa chéad leath. Neart iompair caite siar go míthrócaireach agus buailte chun cinn. Cúpla botún láimhseála anois atá ag scaoileadh síos na Connachtaigh le roinnt de nóiméidí anuas. Mar a dúirt an réiteoir a rá, an chéad cailín eile a bheas sa láí ag an gcliseadh agus gan a bheith ag rothlú amach sa mbealach. Gheobhaidh siad cárta agus beidh siad ar taobhlíne. Ach anseo, láimhseáil, á, bhí an frapa ag iarraidh éalú sin í Sarah Roberts. An frapa scaoilte ach tiocfaidh muid ar ais, bhí riail an bhuntáiste ann. Agus, bhuel, mura raibh na hUltaigh ag rothlú, na Connachtaigh ciontach ansin gan a bheith ag rothlú as an mbealach agus. Tá muid ag druidim i dtreo leath ama, Eoin. Céard a cheapfá, céard é an comhairle a bhéas ag Emer Dowd ag leath ama agus Gavin Duffy? Like, céard a bhéas siad a rá le mná Chonnachta? Tá siad ag déanamh go leor ceart, ach céard atá siad in ann a dhéanamh difriúil anois dar leat? Má cheapfá go b'in a bhéas siad a rá, go ndeir siad leo go bhfuil siad ag déanamh go leor ceart ach díreach go gcaithfidh siad an liathróid a choinneáil. Agus má choinníonn siad an liathróid ar feadh sách fada, brisfidh siad síos Cúige Uladh. I didn't see it, I didn't see it. Are you good? Okay, perfect. There was a coach on the pitch. Réiteoireacht mhaith ansin arís ag John Purcell ag cur stop leis an gcluiche. Duine de lucht bainistíochta na hUltaí ar an bpáirc agus said níos fearr caite ach caite leathan ar chúl agus brú arís. Tá roinnt fadhbanna ag na hUltaí sa síneadh amach. Faighte ar ais ag na Connachtaigh. Quinn anois. Éilish Quinn. Tá sí ann i gcónaí ar fáil agus leathan isteach fada le Orla Dixon. Nic Dhonncha anois. Foley. Bhí greamú an-deireanach ansin ar Éabha Nic Dhonncha. Faighte ag Emily Foley. Tá Nic Dhonncha ar ais ina cosa agus tá sí i ngreim ar Foley ag iarraidh í a thachtadh agus í a choinneáil suas. É sin déanta go hiontach ag na hUltaigh. An maul glaoite ag an réiteoir agus tá mé ag ceapadh go dtabharfaidh sé an buntáiste anseo do na hUltaigh. Ní mó ná sásta atá an lucht leanúna thíos fúinn leis an greamú deireanach a chuaigh isteach ar Éabha Nic Dhonncha. An ceann sin imithe chun talúna faoi dheireadh thall agus arís teicníc an-mhaith ag na hUltaigh greim a choinneáil ar Foley agus an tseilbh a ghnóthachtáil ar ais. Go díreach arís ag iarraidh an cluiche a bhualadh síos ruainnín beag go dtí go ngeobhaidh siad go leath ama. Emily Foley mí-ádh ansin díreach caithfidh sí an aird a cineál a thabhairt síos agus í ag dul isteach ag dul isteach sa contact. Bhuel, mé féin ag déanamh amach go bhfuil 3 nó 4 nóiméad fágtha anseo sa chéad leath agus tá mé ag ceapadh go mb'iad na hUltaigh is tuirsí a bhéas ag dul isteach, nach iad, mar tá siad ag cosaint le 20 nóiméad anuas. Tá, tá, agus na Connachtaigh ag déanamh go maith sa gclibirt chomh maith, tá siad ag cur brú orthu agus sa síneadh amach so tá na tosaithe tuirseach, breathnaigh sé cosúil leis. An mbeidh na Connachtaigh in ann brú a chur ar an gclibirt? Breathnaigh seo mar láidreacht na Connachtaigh. An t-ádh le India Daly ansin go raibh sí in ann an ceann sin a phiocadh mar bhí cumhacht iontach tíocht tríd an lár ó na Connachtaigh. Hannah Coen, Ellie Brady is Róisín Maher. Na frapaí ag oibriú go thar cionn do na Connachtaigh. Ah, breathnaigh sin uaidh Maher sa tóir ar an gceann sin. Tá Róisín Maher ag imirt an-chluiche. Ag éalú anois siar ag Lauren McCabe. McCabe ag cur airde sa gceann sin. Foley, an mbeidh sí in ann an ceann seo a choinneáil. Déanta go maith ag Emily Foley, cailín Béal an Átha. Anois na Connachtaigh. An mbeidh siad in ann dul leathan. Nic Dhonncha. Nic Dhonncha anois, feiceann sí spás agus bearna. Ah! Pasáil álainn idir í féin agus Orla Dixon. Bhí sé sin go hiontach uaidh cailín Ros a' Mhíl. Caithfidh sí scaoileadh leis anois agus go tobann tá na Connachtaigh suas arís. Sa méadar 2 mhéadar is 20, sa líne 2 mhéadar is 20 ach pas scaoilte, riail an bhuntáiste. Tá na Connachtaigh ag cuartú scór anseo go deireanach sa chéad leath. Pasáil deas, Garvey, Emily Foley, anois tá spás ag Foley, Foley, bogann sí isteach agus arís ar bharr an chlis ansin agus tarrtháil déanta agus rinne uimhir 4 ansin Poppy Garvey, rinne sí go hiontach. Riail an bhuntáiste le Hart. Agus an t-ádh ansin b'fhéidir le Maya Hill, go raibh sí ar an taobh mícheart. Kayla Waldron ag iarraidh pas a scaoileadh sa ngreamú. Tá sé seo go hiontach uaidh na Connachtaigh. An mbeidh siad in ann críoch a chur leis an gceann seo? Éabha Nic Dhonncha! Tá tacaíocht ag teastáil. Éiríonn sí arís. Scaoil sí leis an liathróid agus d'éirigh sí. Moran ar ais in aghaidh na tráchta. Poppy Garvey arís ag cromadh agus ag goil isteach in aghaidh an tráchta. Waldron. Waldron ag Éilis Quinn. An mí-ádh le Éilis Quinn ansin. Bhí an smaoineamh go maith ach faoi dheireadh thiar thall agus, bhuel, ní den chéad uair a chonaic muid é sin, Eoin, nach é an pas deireanach atá ag scaoileadh síos na Connachtaigh. Sin é, sin é. Mí-ádh sin, mí-ádh sin ar Éilis Quinn agus thit sé uaithi ach caithfidh mé a rá go raibh roinnt imirt álainn ansin idir cailín an Ghaeltacht Rugbaí, Éabha Nic Dhonncha agus Orla Dixon ansin amuigh ar an gcliathán. Breathnaíonn siad aon uair a gheobhann siad an liathróid go bhfuil siad ag dul rud eicínt a dhéanamh leis ach díreach go gcaithfidh siad é a choinneáil ag an bpas deireanach. Mar díreach é, chonaic muid comhthuiscint agus comhimirt iontach. Orla Dixon, ar ndóigh Orla Dixon, atá anois 35 bliain d'aois, Deirtear liom gurb é an séasúr deireanach aici anseo. Tá go leor daoine ag súil nach b'ea. Fuair sí gradam Imreoir na Bliana anuraidh agus taithí na blianta ag Orla leis an t-ógánach Éabha Nic Dhonncha. Ar ndóigh, 2 Corn AIL na hÉireann gnóthaithe ag Nic Dhonncha le roinnt de blianta anuas le UL Bohs agus tá sí ag cuartú an spás sin i gcónaí. Tá sí ag iompar na liathróide go breá. Agus ní mó ná sásta anseo tá John Purcell, bhí sé ag rá an chéad cailín eile a bhéas ciontach go mbeidh sí ag fáil cárta, Brenda Barr, uimhir 5. Bhuel, le ceart a thabhairt don réiteoir Eoin, bhí sé ag rá an chéad cailín eile a bhéas calaoiseach. Gheobhaidh sí cárta buí, mar sin. Buille tubaisteach anseo do na hUltaigh. Brenda Barr ag fágáil na páirce. Agus now tá cinneadh le déanamh ag na Connachtaigh. An rachfá féin i dtreo na postaí nó an mbeadh tú sásta leis an cinneadh sin ag dul i dtreo an clibirt? I ndáiríre, mé ag ceapadh go bhfuil siad ag dul go maith sa gclibirt anseo agus tá na cúlaithe acu le rud eicínt a dhéanamh sa limistéar seo chun páirce so tá mé ag ceapadh go bhfuil an cinneadh ceart déanta acu i ndáiríre. Níl mé cinnte anois an b'fhada imirt dheireanach an chéad leatha ach mar a dúirt tú, an lámh in uachtar acu Sa gclibirt, tá Róisín Maher ag imirt sárchluiche, Hannah Coen, Lily Brady, ar ndóigh tá Brenda Barr imithe, mar sin ba cheart go mbeadh an lámh in uachtar ag na Connachtaigh anseo. Moran, tá gach duine tarraingthe ar taobh na láimhe deise agus, bhuel, Kayla Waldron, an-taispeántas sa chéad leath ag cailín Bhaile an Mhuilinn, cailín atá ag filleadh théis 2 bhliain amuigh gortaithe. B'fhéidir nach raibh an pas thar mholadh beirte, ach arís, beidh an frustrachas anois faoin tráth seo ann, beidh sé ag méadú. Beidh, beidh, fear, sin é, ní an pas is fearr is dóigh ag Gráinne Moran ansin. Ach, yeah, tá mé ag ceapadh go, dá ngabhfadh sé sin go lámh ansin go b'fhéidir go mbeadh na Connachtaigh istigh i ndáiríre. Ach tá siad féin, imríonn tú féin an t-uafás rugbaí agus bíonn tú anseo, tá go leor ag dul ceart do na Connachtaigh, caithfidh siad a gcloigeann a choinneáil, caithfidh siad a misneach a choinneáil agus beidh siad ag súil go mór leis an dara leath agus Tá beidh na cóir na gaoithe acu sa dara leath. Ar ndóigh cuimhnigh, tá na hUltaigh síos go ceathrar déag as seo go ceann 10 nóiméad. Ba cheart go mbeadh an-deis acu sa dara leath. Tá mé cinnte, mé cinnte go mbeidh. Just caithfidh siad an cloigeann a choinneáil mar mar a dúirt tú sin agus an liathróid a choinneáil ina lámha agus agus beidh acu. Breathnaíonn siad b'fhéidir ruainne beag níos aclaí chomh maith ná ná na Ultaigh so tá mé ag ceapadh go seasfaidh sé sin leo sa dara leath. Agus breathnaigh air seo mar clibirt, teacht síos ó na Connachtaigh, India Daly anois ag iarraidh éalú. Ah, déanta thar cionn arís ag Béibhinn Gleeson. Sár-chéad leath ag Béibhinn Gleeson ag cur brú ar India Daly ach breathnaigh air sin mar cic scaoilte. Ah, a leithéid de chic. Tá mé ag ceapadh go b'í an lánchúlaí a thug faoin ceann sin nó b'í Siobhán Sheerin agus i bpreab na súl éalaíonn siad suas go dtí an líne leath bealaigh agus taobh istigh de leath na Connachtaigh. Agus, bhuel. A leithéid de éalú agus faoiseamh do na hUltaigh. Ach na Connachtaigh, beidh siad ag iarraidh an láimhseáil sin a feabhsú sa dara leath. Mar go leor déanta ceart ach pasannaí anseo agus ansiúd á scaoileadh síos. Comhairle ag teacht idir Hannah Coen agus Lily Brady. Brady go maith leis na sides. Beidh sí ag iarraidh Gleeson a aimsiú. Gleeson, cath réimeach sa síneadh amach agus fada gnóthaithe ag Róisín Maher. Bhí sí ag coinneáil súil ar an gceann sin. Mar sin, an mbeidh deis amháin deireanach ag na Connachtaigh? Éilis Quinn. Quinn! Coinníonn sí gníomh an t-am seo ar an liathróid Éilis Quinn. Ah, go hiontach ansin ag Orla Dixon. Ar ais ag Quinn. Anois tá Éilis Quinn ag imirt sár-rugbaí. Agus comhthuiscint iontach idir í féin agus Orla Dixon. Agus tá an liathróid ar fáil anois. Ag an t-ógánach Gráinne Moran. Moran ag breathnú suas. Tá líne na hUltaigh suas thar a bheith sciobtha. Ba cheart go mbeadh spás amuigh ann agus Cúige Uladh síos go 14. An mbeidh deis amháin deireanach ach ag an gcliseadh arís? Níl mé cinnte. B'in í cailín Lauren Darley ag an gcliseadh ach cúig nó sé gadaíocht ollmhór déanta ag an gcliseadh ag na hUltaigh agus Daly. Ba cheart go mbeadh Murray Houston thar a bheith sásta le cosaint agus an taispeántas anseo sa chéad leath ó na cuairteoirí. Ar ndóigh, mar a dúirt mé níos túisce, níor ghnóthaigh siad cluiche ar bith sa gcomórtas seo ón bhliain 2012 ach 2 bhliain ó shin bhuail siad na Connachtaigh thíos i Musgrave Park. Mar sin, ag feabhsú chuile bhliain agus an-taispeántas acu an deireadh seachtaine seo caite in aghaidh Cúige Laighean thuas in Energia Park. Scóráil siad 3 úd slánaí ar an ócáid sin. Go leor daoine ag rá go raibh mí-ádh leo nár scóráil siad aon pointe bónais. Ach seilbh na liathróide arís ag na Connachtaigh agus, bhuel, Poppy Garvey, bhí sí imithe an-sciobtha ach Scéal an chéad leatha ar go leor bealaí. Cath ollmhór, coimhlint ghéar idir na foirne seo, mar a bhíonns i gcónaí, le ceart a thabhairt dóibh. Na hUltaigh, na Connachtaigh, chríochnaigh sé an t-am seo anuraidh, 25-25, agus cá bhfios nach gcríochnóidh sé arís ar comhscór i mbliana. Ach i láthair na huaire, i leath ama, feicfidh muid na hógánaigh agus na mascots ar fad ag tíocht isteach chun páirce chun dul ag spraoi agus cluiche rugbaí a chur os ár gcomhair. Ach an scór anseo, leath ama, na cuairteoirí chun cinn, Cúige Uladh 7, na Connachtaigh 0, agus beidh muid ar ais théis an briseadh. Agus fáilte ar ais anseo don dara leath. Feiceann muid na cuairteoirí, na hUltaigh, an foireann ar ndóigh atá chun cinn, ag filleadh agus iad ar ais agus muid ag fanacht cúpla nóiméad eile do na Connachtaigh. Agus na hUltaigh gan amhras beidh siad an-sásta leis an chéad leath. 7-0 chun cinn, úd faighte ag an cailín nua sin í Siobhán Sheerin, an t-imreoir lár páirce. Deis amháin dáiríre a fuair siad agus é sin críochnaithe go slachtmhar ag Siobhán Sheerin. Fuair sí úd in aghaidh Cúige Mumhan thíos i Virgin Media Park seachtain ó shin agus úd faighte aici anseo mar sin. 2 cluiche imrithe aici do na hUltaigh agus 2 úd faighte aici agus go deimhin fuair sí 3 slánú as 3 cinn an lá faoi dheireadh. Tá sí i mbun dualgaisí ciceála agus slánú faighte inniu. Mar sin 7 bpointe ag na hUltaigh, 7 bpointe ag Siobhán Sheerin agus na hUltaigh. Mar a dúirt mé, ar comhscór a chríochnaigh an cluiche seo anuraidh, 25-25 thuas i Kingspan Stadium. Ar ndóigh sin an FAD Stadium i mbliana. India Daly, fuair sí úd anuraidh agus Vicky Irwin. Agus ar an ócáid sin, tá mé ag breathnú siar, Maeve Deely, fuair sí 2 úd. Faith Oviawi, suntasach go leor, tá sí ar an mbinse inniu do na Connachtaigh. Agus Laoise McGonigle, cailín Dún na nGall, agus b'fhéidir focal faoi Laoise McGonigle, níl mé cinnte an bhfuil sí ag breathnú isteach ach bhain drochghortú di féin i mbliana i gcluiche ceannais AIL thuas i Staid Aviva agus bhí drochghortú coise ag cur as di agus tá súil againn go bhfuil sí ag creasú agus ag feabhsú agus ag teacht ar ais aici féin agus gan amhras tá súil ag gach duine go bhfeicfidh muid ar ais Laoise McGonigle ag imirt go luath, mar ní gortú deas é sin gan amhras, agus an dea-scéala anseo inniu go bhfuil Kayla Waldron ar ais théis 2 bhliain amuigh gortaithe agus bhí an-chéad leath ag Kayla Waldron. Agus na Connachtaigh anois, tá siad ar ais, go leor imirt mhaith acu sa chéad leath, iad chun cinn, bhuel, an lámh in uachtar acu is dóigh sa gclibirt agus iad an-mhaith, an-fheiceálach sa síneadh amach, go háirithe Beibhinn Gleeson agus. Bhí an imirt ar fad acu, chaithfeadh tú a rá, le an chúig nóiméad deireanach sin nó mar sin. An rud amháin a scaoil síos na Connachtaigh ag deireadh an chéad leatha, an pasáil, b'fhéidir an pas deireanach agus an láimhseáil. Le cúnamh Dé, Eoin, beidh siad in ann an láimhseáil sin a feabhsú anseo don dara leath. Le cúnamh Dé, agus beidh sé suimiúil feiceáil anois cé chaoi a thagann siad amach tar éis an chaint sin uaidh Emer O'Dowd sa seomra feistis ag leath ama. Is mar a dúirt muid, bhí muid ag ceapadh go b'iad na hUltaigh is tuirsí a bheadh sa chéad leath. Agus na Connachtaigh, bhí siad ag feabhsú go mór agus Clara Barrett, cailín Mhaigh Eo ag imirt an-mhaith agus cúpla iompar mór láidir déanta ag Éilis Quinn. Bhí an mí-ádh le Éilis Quinn le cúpla pas agus seo tús an-mhaith déanta ag Grace Browne Moran leis an dara leath agus é seo i bhfad níos fearr na Connachtaigh agus Hannah Clarke théis bogadh isteach ón gcliathán. Go leor den seilbh feicthe ag Hannah Clarke. Tá siad ag coinneáil súil ghéar ar Éilis Quinn. Chuile uair a fhaigheann an t-ógánach seilbh na liathróide, tá beirt nó triúr ag cur isteach greamaithe. Ar ndóigh Éilis Quinn a fuair caipín go hidirnáisiúnta in aghaidh Ceanada ag tús na míosa. Ach Éabha Nic Dhonncha anois, an dara leath ag tosú mar a chríochnaigh an chéad leath agus na Connachtaigh i mbun seilbhe ach aistriú seilbhe don séú babhta ag na hUltaigh. Suntasach go leor ag an gcliseadh, tá siad thar a bheith feiceálach. Agus Lauren McCabe anois ag iarraidh éalú agus Beibhinn Gleeson ag coinneáil súil ghéar uirthi siúd. Agus na greamaithe fíorchruinn ag tíocht isteach, an-ghreamú ansin uaidh Hannah Coen. Hannah Coen agus Róisín Maher tosaí inniu agus iad thar a bheith feiceálach sa chéad leath. Pas scaoilte, Éilis Quinn sa tóir ar an gceann sin. Téann sí chun talún go míthrócaireach. Ach pronnta siar agus faighte ag na hUltaigh. Go leor deacrachtaí ag na hUltaigh anseo éalú. Agus buailte chun cinn uaidh na hUltaigh. Tá sé sin go hiontach uaidh an foireann baile anseo, uaidh na Connachtaigh. Agus beidh áthas ar Emer O'Dowd leis na hiarrachtaí anseo go luath sa dara leath. Agus iompar mór láidir arís ag Jemima Adams-Verling. Adams-Verling. Thar a bheith feiceálach sa chéad leath ach tiocfaidh muid ar ais agus ardán maith agus na Connachtaigh, nach bhfuil an pátrún seo an-cosúil leis an chaoi gur chríochnaigh an chéad leath? Tá, an-chosúil leis. Caithfidh mé a rá do Eilish Quinn ansin, tháinig sí amach go maith tar éis leath ama, cúpla iompar mór den liathróid agus ansin ghoid sí an liathróid ar ais ansin. Agus, ar ndóigh, tá uimhir 5 Brenda Barr Nascaire na hUltaigh, tá sí fós i mbosca an phaca agus bhí 2 nóiméad sílim caite sa chéad leath mar sin an chéad 8 nóiméad den dara leath beidh ceathrar déag ag na hUltaigh suas in aghaidh cúigear déag na Connachtaigh agus bhí an lámh in uachtar ag na Connachtaigh sa gclibirt. Slua deas bailithe thíos fúinn anseo agus bhí siad ag baint an-taitneamh as an gcoimhlint sa gclibirt agus mar a dúirt mé, Róisín Maher, Lily Brady, Hannah Coen, Déanamh an-mhaith agus an cailín seo, Jemima Adams-Verling, arís Adams-Verling! An-láidir ar fad uaidh cailín Creggs, cailín a bhí go scoil i Coláiste Mhuire, Ballygar. D'imir sí l'Éirinn faoi 20. Maher. Agus tá na hUltaigh ag coinneáil súil ghéar ar Róisín Maher. Tá seo thar a bheith dóchasach uaidh Cúige Chonnachta. Lily Brady, láimhseáil deas, Hannah Clarke! Bogann sí isteach Hannah Clarke! Agus greamú an-mhór curtha isteach ar Hannah Clarke, cailín Uachtar Ard. Tá sí ar fáil i gcónaí. Úsáid í a deir an réiteoir. An líne dírithe anseo ag Hannah Coen. Nár bhreá le Hannah Coen an líne a thrasnú. Agus tá an cic éirice bronnta. Mar a bhí sa chéad leath, na hUltaigh calaoiseach ag an gcliseadh. Agus iad ag iarraidh maolú síos, mar sin réiteoireacht mhaith arís ag John Purcell. Bhí focal na fainice faighte. Adams Verling arís, Jemima ag dul íseal. Jemima Adams Verling ag imirt an-chluiche. Na Connachtaigh, an mbeidh siad in ann an líne sin a thrasnú? Tá siad méadar amháin gearr. Cosaint fíochmhar ó na hUltaigh. Hannah Coen, piocann sí. Hannah Coen, téann sí íseal. Greamú ollmhór tíocht isteach uaidh Lauren Darley. Moran anois, leathan, tríd na lámha, Waldron, Kayla Waldron, spás, Éabha Nic Dhonncha ar ais in aghaidh na tráchta. Tá beirt de chuid na Connachtaí leathan má éiríonn leo. Tá, faoi láthair tá na hUltaigh síos go 13, cailín amháin gortaithe. Taobh na láimhe clé, Róisín Maher! Breathnaíonn sé mar láidreacht le Róisín Maher. Tá an frapa scaoilte gortaithe agus Béibhinn Gleeson, téann sí chun talún Béibhinn Gleeson ach an seilbh na liathróide coinnithe. É seo go hiontach uaidh na Connachtaigh ach an pas deireanach faoi dheireadh thiar thall scaoilte amach thairis an taobhlíne. Faoiseamh arís do na hUltaigh. Caithfidh sé go bhfuil na Connachtaigh ag fiafraí cén chaoi nár éirigh leo úd a fháil ansin ann. Mí-ádh, mí-ádh ansin arís. Díreach an pas deireanach sin arís, pas scaoilte isteach thairis an taobhlíne ach an, an-dearfach i ndáiríre. Cúpla iompar iontach ansin uaidh leithéidí Róisín Maher agus Jemima Adams Verling ansin ag fáil na Connachtaí thairis an líne. Agus, bhuel, beirt de chuid na hUltaí ag fáil cóir leighis anois mar dúirt mé an frapa scaoilte sin í Sarah Roberts agus chomh maith céanna an frapa teann a tháinig isteach Sophie Barrett, cailín Inis Gitlan agus na Connachtaí. Grace Browne Moran ag fáil cóir leighis í féin agus beidh siad, bhuel, Tommy Ellard istigh faoi láthair, beidh siad an-dóchasach, tá seilbh na liathróide ar fad acu ó thús an dara leath anseo. Caithfidh siad an tseilbh sin, caithfidh siad sin a iontú isteach ina scóranna nach caithfidh. Bhí imirt an-mhaith ansin ach bhí uimhreacha leathan. I know tá sé éasca a rá ó mbosca na tráchtaireachta ach tá sé thar a bheith dearfach chun na Connachtaí. Agus má choinníonn siad leis, gan amhras, ba cheart go mbeadh na scóranna ag tíocht. Mar a dúirt tú, cúpla iompar mór láidir damanta, Jemima Adams Verling, Béibhinn Gleeson, Róisín Maher, an-taispeántas ón t-ógánach agus brú anseo ar India Daly agus síneadh amach na hUltaigh. India Daly, an mbeidh sí in ann sprioc a aimsiú? Gan amhras, beidh Béibhinn Gleeson ag iarraidh dul sa tóir! Mí-ádh le Béibhinn Gleeson ar an ócáid seo. Agus anois, focal na fainice ansin go Béibhinn Gleeson. Agus, ah, déanta go sármhaith ansin uaidh India Daly agus a chuid comrádaithe de chuid na hUltaí. Tá siad théis beagnach 10 méadar a dhéanamh ansin agus pas siar buailte ag Lauren McCabe agus ar ndóigh sin í leathchúlaí amuigh Lauren Farrell McCabe agus an sprioc aimsithe. Agus tá na hUltaigh fós chun cinn, is deacair a chreidiúint go bhfuil siad fós 7-0 chun cinn. Ach tá siad théis éalú. Rinne siad go maith ansin éalú i ndáiríre. India Daly leis an síneadh amach cruinn. Rinne sí go maith a chur os a gcionn Béibhinn Gleeson i ndáiríre. Tá sí tar éis a bheith ag déanamh go maith iad a ghoid. Brady anois. Lily Brady. Cailín atá an-chruinn leis na sides. Gnóite arís ag Gleeson. Pas álainn scafánta uaidh Moran. Tríd na lámha anois. Hannah Clarke atá théis bogadh isteach. Tá sí ag cuartú an bearna sin. Hannah Clarke agus an-ruathar ag an t-ógánach. Imithe chun talún anois. Moran ag iarraidh pasanna scafánta a chaitheamh amach agus Kayla Waldron imithe chun talún agus, á bhuel, drochghortú anseo. Le cúnamh Dé ní hí Kayla Waldron atá ann agus stop curtha ag John Purcell leis an cluiche go tobann. Ar ndóigh bhí sé féin díreach in aice leis an imirt agus ar ndóigh is iomaí caint atá déanta ann faoi Kayla Waldron ag filleadh ó ghortú. Eoin, bhí do chuid gortachaí féin a'dsa, ní deas aon rud mar sin a fheiceáil agus tá súil agam go bhfuil gach duine amuigh ansin ceart go leor. No, níl sé go deas a fheiceáil chor ar bith, go háirithe go bhfuil díreach an chéad cluiche atá aici ar ais tar éis an gortú sin agus tá 's againn cén chaoi fada a raibh sí amuigh tar éis an drochghortú sin. Is gan amhras 2 obráid, 2 bhliain caite amuigh ag Kayla Waldron agus obair ollmhór déanta aici ó thaobh na haclaíochta agus na himeartha le tíocht ar ais agus tá súil agam go bhfuil sí ceart go leor ach John Purcell ní raibh drogall ar bith air stop a chur leis an cluiche go tobann agus, bhuel, an sínteán anois ag tíocht isteach ar an bpáirc anseo sa Dexcom Stadium agus an sínteán istigh agus le cúnamh Dé níl an gortú sin ró-dhona. Tá mé ag ceapadh go bhfeicim Faith Oviawe théis tíocht chun páirce agus stocaí Buccaneers ar Faith Oviawe. Cailín a bhíonn ag imirt a chuid rugbaí le Railway Union anois i mBleá Cliath. Agus ar ndóigh chaith seal le painéal na hÉireann níos túisce i mbliana. Bhí sí ag an scoil i Pobalscoil Átha Luain 23 bliana Faith Oviawe. Agus ar an ócáid deireanach a d'imir na foirne seo a chéile, fuair Faith Oviawe, fuair sí laoch na himeartha sa cluiche tríú ceathrú áit anuraidh agus bhí an ceann is fearr ag na Connachtaigh, 33 19 ar an t-aonú lá is 30 de mhí Lúnasa anuraidh. Faith Oviawe le 2 úd, Adele McMahon le úd, Hannah Clarke agus Beibhinn Gleeson. Mar sin beidh aithne mhaith ag na hUltaigh ar Faith Oviawe. Agus na himreoirí ag iarraidh coinneáil te anseo agus iad ag dul tríd roinnt sraitheanna imeartha agus feicfidh muid Orla Dixon ansin le taobh is dóigh Kayla Waldron agus an cóir leighis istigh agus gan amhras déanfaidh siad chuile shórt ceart agus cúrsaí folláine agus sláinte na himreoirí i gcónaí an rud is tábhachtaí agus ní bheidh brú ná deifir ar bith Kayla Waldron a bhaint den pháirc agus caithfear é a dhéanamh i gceart. Agus roinnt ama anseo ag na Connachtaigh anáil a tharraingt agus bhí beagnach de, bhí 10 nóiméad nó mar sin, beagnach 10 nóiméad caite sa dara leath. Is ba cheart go bhfeicfeadh muid Brenda Barr ag filleadh agus i ndáiríre le na hUltaigh síos go 14 ón beidh díomá ar na Connachtaigh nár éirigh leo aon scór a fháil agus iad 15 in aghaidh 14. B'é, bhí sé an ceart acu, b'fhéidir, rud eicínt a fháil as an am sin a raibh Brenda Barr as na páirce. Tá sé suimiúil feiceáil go bhfuil Fódhla Ní Bhraonáin ag téamh suas chomh maith leis na Connachtaigh. B'fhéidir go dtiocfaidh sí sin isteach in áit, in áit Waldron. Mar gheall nach bhfuil na Connachtaigh, níl acu ach 2 cúlaithe ar an mbinse, sé, sé tosaithe so beidh sé suimiúil go dtiocfaidh sí sin isteach. Go díreach é. Beirt tosaí agus Fódhla Ní Bhraonáin. Cailín as an Teach Mór in Indreabhán. Tháinig sí isteach luath go maith thíos i Virgin Media Park an tseachtain seo caite agus bhí bhí gortú fola is dóigh liom curtha as go Síofra Hession agus tháinig Fódhla Ní Bhraonáin isteach théis thart ar 16 nóiméad nó 18 nóiméad imeartha thíos ansin. Agus tá sí ag téamh suas ag fáil faoi réir le tíocht isteach. Cailín a chaith an samhradh ag obair i Coláiste Lurgan in Indreabhán i mbun cúrsaí cadhcála chuile iarnóin agus tráthnóna. Agus Fódhla Ní Bhraonáin, bíonn sí ag imirt a chuid rugbaí le Tuaim Uachtar Ard. Agus mar sin roinnt rothlú ar siúl anseo ag na Connachtaigh. Ar ndóigh, bhí tú ag caint ar na himreoirí. atá acu i measc na cúlaithe, beirt cúlaí ach tá Méabh Deely agus Nicole Fowley ar ndóigh ar dualgaisí idirnáisiúnta chomh maith céanna le Edel McMahon, Ivana Kiripati, cailín eile a bhíonn ag imirt le Creggs, Anna McGann, Beibhinn Parsons ar ndóigh, cailín Béal Átha na Sluaighe agus Yvonne Reilly. Mar sin seachtar de chuid na Connachtaí le painéal Scott Bemand agus painéal na hÉireann le hais ceathrar as Ulaidh, Claire Bowles, Brittany Hogan, Sadhbh McGrath agus Fiona Tuite. Fiona Tuite, ceapaim atá pósta le Eric O'Sullivan, bhí tú ag rá liom ón Eric go bhfuil Eric O'Sullivan bainteach leis an foireann bainistíochta ach beidh an Corn Domhanda ar ndóigh tosaithe ag deireadh na míosa. Foireann na hÉireann ar ndóigh beidh siad beidh siad ag tosaí in aghaidh an tSeapáin i Franklin Gardens Northampton, beidh siad ag imirt an Spáinn agus beidh siad ag imirt an Nua-Shéalainn i Brighton Hove Albion Stadium agus gan amhras guíonn muid chuile rath agus ádh mór ar foireann na hÉireann agus Scott Bemand. Céard a cheapfá féin? Cén saghas seansanna atá acu sa gCorn Domhanda? Nach iontach, nach mbeadh sé iontach cúpla bua a fháil? Bheadh sé iontach cúpla bua a fháil, go háirithe sa chéad cúpla babhta sin agus mé ag ceapadh gur thaistil siad inné. Anonn go Sasana so ní raibh i bhfad le dhul acu ach an oiread so chun dé go ndéanfaidh sé sin beagán de dhifríocht. Ar ndóigh, sna cluichí téamh suas, bhí bua maith ag Éirinn, 27, 21 in aghaidh na hAlbaine. Chaill siad in aghaidh Ceanada, 26, 47. Deirtear go raibh aiséirí an-mhaith acu sa cluiche téamh suas sin. Ach an tSeapáin ar an ceathrú lá is 20 de mhí Lúnasa, ní athróidh muid é sin, ar an tríú lá is 20 de mhí Lúnasa, sin an deireadh seachtaine seo chugainn, Beidh na Connachtaigh ag cur fáilte roimh Cúige Laighean anseo. Na hUltaigh, beidh siad sa mbaile sa staid nua san Affidea Stadium. Beidh siad ag cur fáilte roimh Cúige Mumhan agus an lá ina dhiaidh sin, an Domhnach, beidh Éirinn ag tosaí in aghaidh an tSeapáin, mar a dúirt mé, Franklin Gardens, Northampton. An t-aonú lá is 30 de mhí Lúnasa, beidh siad ag imirt sa Spáinn san áit céanna agus amach ansin ar an seachtú lá de mhí Meán Fómhair beidh siad ag imirt Na Black Ferns ag imirt na Nua-Shéalainne agus gan amhras is dúshlán ollmhór a bhéas ansin. Agus arís guíonn muid chuile ádh, rath agus dea-ghuí ar Scott Bemand agus painéal na hÉireann agus gan amhras tá borradh mór nach bhfuil agus fás faoi rugbaí mná na hÉireann. Tá, caithfidh mé a rá agus tá sé le feiceáil inniu chomh maith, Connacht in aghaidh Uladh, an dhá fhoireann, tá siad ag imirt rugbaí, rugbaí iontach chomh maith agus rugbaí Rugbaí atá go deas le féachaint air. Agus arís, tá muid ag breathnú síos ar an cóir leighis agus níl siad ag tóigeáil seans ar bith, ar ndóigh. Tá Mac Cumhra, duine, beirt, triúr, ceathair, cúig nó seisear atá timpeall ar Kayla Waldron agus mí-ádh ollmhór ar Kayla Waldron, ar ndóigh. Cailín a bhris cois i Staid Aviva. Sa cluiche ceannais AIL nuair a bhí Railway Union ag imirt UL Bohs, umar na gcapall suite aici, 2 bhliain caite aici ag obair, ag cneasú agus ag tíocht ar ais aici féin. Bhí an-taispeántas aici sa chéad leath agus bhí sí ag aimsiú na bearnaí agus ag iarraidh an spás sin a chruthú agus fíor-mhí-ádh uirthi ansin, ar ndóigh. Ní raibh amhras ar bith ar John Purcell, réiteoir an lae inniu, stop tobann a chur leis an cluiche. chun an cóir leighis a thabhairt isteach. Feicfimid anois mná Chúige Chonnacht imithe i dtreo an taobhlíne agus tá siad ag stretcháil agus ag téamh suas agus ar ndóigh tá stop mar seo uafásach. Ah, bhuel, tá sí suí suas, rud atá iontach le feiceáil, go bhfuil sí suí suas ach is cosúil nach bhfuil cuma na maitheasa ar a cois, ar a deasóg is cosúil agus tá an sínteán amuigh anseo. Agus mar a dúirt mé, cailín Baile an Mhuilinn, 23 bliana d'aois. Thosaigh sí amach mar ró cúl agus ansin sin an chéad tús a bhí aici mar uimhir 10. Ach níl níl stop in aon chluiche go maith Eoin, níl ach Seans go bhfeilfidh sé seo Cúige Uladh, nach bhfeilfidh? Is gearr go mbeidh Brenda Barr ag filleadh. Beidh deis acu athshocrú. Bhí an imirt ar fad ag na Connachtaigh, nach raibh? Bhí 10 nóiméad nó mar sin caite sa chéad leath. Bhí an lámh in uachtar go hiomlán ag na Connachtaigh. Is beidh deis anseo ag na hUltaigh anáil a tharraingt. Feilfidh sé Murray Houston agus na hUltaigh. Feilfidh, sin an rud. Bheadh faitíos ort go b'fhéidir go dtóigfeadh sé an momentum uaidh na Connachtaigh. Mar a dúirt tú, bhí an liathróid uilig acu agus fuair na Ultaigh anois seans anáil a thóigeáil, úsáid na chuid na messages a fháil air agus b'fhéidir go dtiocfaidh siad sin ar ais anois tar éis scíth a fháil. Feicfidh muid na tackle bags amuigh anois ar an taobhlíne ag na Connachtaigh agus go deimhin ag na hUltaigh thíos fúinn anseo. Agus mar a dúirt mé, níl aon deifir ná brú. Ní bheidh an réiteoir seo ag tóigeáil seans ar bith. Agus ag iarraidh déanamh cinnte go bhfuil gach rud i gceart. Agus feicfidh muid anois tá Kayla Waldron, tá sí ar an sínteán. Is gearr go mbeidh siad ag ardú Kayla. Is b'fhéidir focal beag Eoin faoi na na háiseanna nua atá anseo. Bhí mé ag rá ag tús an cluiche is tús is iontach an staid nua, an Dexcom a fheiceáil, na suíocháin ag dul isteach ach ar chúl sin arís Mbeadh tú in ann, b'fhéidir, léargas beag a thabhairt dúinn faoi cén saghas stíl maireachtála atá agat féin faoi láthair agus cén saghas áiseanna atá ar chúl an seastáin? Yeah, tá sé, tá sé go hálainn i ndáiríre. D'oscail siad i mbliana, chéad lá pre-season nuair a tháinig muid isteach. Glaonn siad an High Performance Centre air. Tá Astro Astro ann atá taobh istigh. Déanann sé difríocht mór millteach nuair atá drochaimsir ann, go háirithe bíonn na tosaithe in ann practice a dhéanamh ar an síneadh amach taobh istigh gan gála gaoithe ag séideadh an liathróid chuile áit so tá sin tar éis a bheith go hálainn agus díreach go bhfuil muid uilig, cineál go bhfuil áit ann go bhfuil muid uilig in ann a bheith a bheith le chéile. Tá sé sin tar éis a bheith sé an-mhaith i mbliana, caithfidh mé a rá. Agus, bhuel, is deas ar a laghad Kayla Waldron a fheiceáil ag croitheadh lámh ansin, is dóigh, agus ag tabhairt taispeántas don slua go bhfuil sí ag aireachtáil maith go leor ach an cailín bocht, is deacair a chreidiúint i ndáiríre go bhfuil gortú mar sin faighte aici théis filleadh agus an obair ar fad agus uainn ar fad anseo atá i mbun oibre agus i mbun tráchtaireachta. Guíonn muid chuile ádh agus dea-ghuí ar Kayla Waldron. Tá súil againn nach mbeidh sí i bhfad, go mbeidh sí ar ais agus nach bhfuil an gortú sin ródhona agus le cúnamh Dé feicfidh muid í ar ais ag imirt go luath. Ach beidh ath-thosú ann anois leis an gclibirt agus díreach sé nóiméad nó mar sin a bhí imithe anseo sa dara leath agus mar sin tá mé féin ag déanamh amach go bhfuil b'fhéidir 2 nóiméad fágtha i mbosca an phaca do Brenda Barr. Time is back on, let's form up, scrum green. Ach níor thug mé féin faoi deara fós, b'fhéidir gur thug tusa, ab í Fól, ab í Fól Ní Bhraonáin atá tagtha isteach ann. Is í, yeah, is í, tá sí ansin, tá sí i lár na páirce, tá mé a cheapadh, agus Éabha Ní Dhonnchadha bailithe ag uimhir 10, tá mé a cheapadh. Feicfidh muid anois tar éis an chlibirt seo. Agus nach iontach, ar ndóigh, tá muid beagáinín claonta, nach iontach cailíní na Gaeltachta a fheiceáil amuigh ansin ag imirt le chéile. Ba cheart go mbeadh, tá an-aithne acu ar a chéile agus ba cheart go mbeadh an-tuiscint acu i measc a chéile chomh maith céanna. Go díreach, tá sé iontach a fheiceáil, caithfidh mé a rá, daoine as Conamara agus as an Ghaeltacht rugbaí a fheiceáil ag imirt. Iar-imreoirí de chuid Micheál Breathnach in Indreabhán chomh maith céanna. Tá 's agam go raibh Éabha ar scoil i Scoil Chuimsitheach Chiaráin, áit go ndeachaigh tú féin, ó nach is iontach an rud é. Onóir ollmhór do na cailíní óga agus don mhuintir agus na tuismitheoirí go bhfuil siad amuigh anseo ar an gcaighdeán is airde ag imirt rugbaí le Connacht. Is iontach an rud é don baile. Sea, tá sé iontach, caithfidh mé a rá, agus tá mé in ann, tá stoc amháin dearg ag Éabha ar, ní hé le an Cheathrú Rua é sin anyways, cheapfainn, le haghaidh an Ghaeltachta. Díreach é, ar ndóigh. Thosaigh siad amach. Scéal an-suimiúil a bhí ag Éabha Ní Dhonncha. Thosaigh sí amach ag imirt nuair nach raibh cailíní ar bith ag imirt rugbaí, sílim, agus bhí sí ag imirt leis na buachaillí i gcónaí. Chuaigh sí uaidh sin, sílim, go Corinthians agus ar ndóigh ansin le Tuaim Uachtar Ard. Agus obair ollmhór déanta ag Tuaim Uachtar Ard thar na blianta chun an club sin a thabhairt le chéile. Agus. Níl an réiteoir sásta anseo fós an cluiche a ath-thosnú. Agus feicimid go bhfuil sé ag fáil comhairle anseo. B'fhéidir go bhfuil fadhb beag ansin freisin. Tá aithne i bhfad níos fearr agat ar an áit sin ón ar ndóigh is suíomh tógála anseo ar go leor bealaí taobh thiar agus B'fhéidir nach bhfuil spás ar an taobh sin chun an sínteán a thabhairt timpeall, mar sin. Ní hé an cosán is éasca i ndáiríre le haghaidh sínteán a thabhairt síos ann anyway, caithfidh mé a rá, tá siad ar chrochadh, céile a chrochadh anois. Ar cheart tabhairt go John Purcell. Bhí focal sa gcluais ansin chomh maith. Tá muid ag fanacht go dtí na medics ag fágáil na páirce. Agus tá sé ag iarraidh déanamh cinnte go bhfuil Kayla Waldron imithe go sábháilte den pháirc. Agus mar a dúirt mé, ní raibh, bhuel, ar an clog anois tá beagnach 7 nóiméad caite, 6 nóiméad 53 soicind ach an cluiche stoptha is dóigh ar feadh. Tá mé ag ceapadh go bhfuil sé ag iarraidh go mbeadh medic ar taobh na páirce sula dtosóidh sé an cluiche arís, mar tá siad uilig go bailí leis an sínteán, tá mé ag ceapadh. Agus mar a bhí mé a rá, tá an stop seo anois beagnach, tá sé os cionn 10 nóiméad go maith, tá sé beagnach 15 nóiméad mar sin stoptha. Níl 's a'm, agus tú fhéin ag imirt Eoin, tá sé an-deacair tosú arís, nach bhfuil, théis, théis, théis leath ama, tosaíonn tú théis stopadh mór fada mar sin, tá sé deacair cineál breith suas agus do chuid aclaíochta agus bíonn sé sin an-chrua ar na matáin freisin, nach mbíonn? Tá, tá, tá sé an-chrua ar do chuid cosa i ndáiríre. Sin é, sin cén fáth go chonaic muid iad ag coinneáil te ansin ach tá sé tar éis a bheith chomh fada nach féidir coinneáil te chomh fada sin so beidh sé suimiúil feiceáil anois an mbeidh siad. mall ag fáil isteach sa gcluiche arís. Say again? Yeah, apparently we can't. All medics have left the field like outside of yourself. Um, so once the ambulance is loaded and they come back, we can carry on. Agus yeah, sách ráite bhí John Purcell ag rá chomh luath agus go dtagann na medics ar ais agus go bhfuil an otharcarr ar an mbealach, beidh muid in ann tosú arís. Agus tá mé ag ceapadh gur Lily Brady sin ag fíorú. They're unloading um, your player in the ambulance, and once she's in the ambulance, good to go. The medics will return to the field and we carry on. Um, I just I didn't think all medics were going to go. with her. It's the Yeah, ambulance. so medics are coming back now, both sides. Medics are on the way. Feicfidh muid an maor taobhlíne ag filleadh. Is dóigh go bhfuil roinnt mearbhall ar na himreoirí so nach bhfaca siad aon rud mar seo cheana. Níl an réiteoir sásta an cluiche a thosú go dtí go bhfuil na medics ar ais agus an cóir leighis. Ach le ceart a thabhairt go John Purcell, is iomaí cluiche rugbaí atá feicthe agam féin tú féin, chomh luath is gur tharla an timpiste agus an tubaiste sin ar an bpáirc, chuir sé stop láithreach leis an gcluiche. An-réiteoireacht. Chuir, chuir an shéid sé an fheadóg díreach ina dhiaidh ach mo cheapadh bhí sé in ann cloisteáil an béic a bhí ag teacht uaidh Kayla Waldron, Waldron ansin an cailín bocht. Agus bhuel, tá na medics ar ais. Tá an slua thíos fúinn anseo arís ag ardú a nglór. 7 nóiméad caite anois sa dara leath. Mar sin, 3 nóiméad is 30 le goil. Na Connachtaigh agus obair le déanamh acu. 7-0 taobh thiar, na hUltaigh chun cinn agus ar ndóigh, mar a dúirt mé sa chéad leath, na hUltaigh le taispeántas thar a bheith dearfach agus dóchasach in Energia Park an tseachtain seo caite. Scóráil siad aon pointe is 20 in aghaidh Cúige Laighean, 37-21. Ach anseo, seilbh na liathróide anois go luath. Tá an ceann seo faighte ag Fódhla Ní Bhraonáin, an-phas uaidh Jemima Adams-Verling chun Fódhla a scaoileadh isteach. Láimhseáil maith ag Fódhla agus ar ais isteach ag Maher. Na Connachtaigh díreach san áit céanna mar a bhí nuair a stopadh an cluiche. Jemima ag fáil an t-uafás liathróid agus Éabha Nic Dhonncha ag bogadh isteach. Cosaint thar a bheith eagraithe mar a bhí ón tús ag na hUltaigh agus an ceann sin buailte chun cinn agus ní den chéad uair inniu a chonaic muid é sin, Eoin de Buitléir, an pasáil deireanach agus an láimhseáil a scaoileadh síos na Connachtaigh. Sea, níl 'fhios a'm an pas a bhí ann ansin nó mo cheapadh go cineál rith sí os cionn an liathróid agus bhí sé fágtha taobh thiar de ruainnín beag ach sea, just sin an t-aon rud atá uaidh na Connachtaigh, díreach an liathróid a choinneáil agus an pas deireanach sin agus dá choinneodh siad an liathróid ar feadh cúpla fás eile, cúpla phase, bheadh acu. Mar sin, níl mé cinnte ba an chéad clibirt den dara leath. Bhí an lámh in uachtar ag Róisín Maher, Lily Brady agus Hannah Coen ar a chéile comhraic. Sophie Barrett tháinig sí isteach in áit Ava Fannin sa chéad leath. Agus brú ollmhór ar chlibirt na hUltaigh. Georgia Boyce mar sin is ag cur isteach. Clibirt docht daingean arís ag na Connachtaigh. India Daly, piocann sí. Imithe chun talúna. Agus níl India Daly, níl sí ag iompar an liathróid chomh feiceálach céanna agus a bhí ag tús an chluiche. Mar sin tá siad ag coinneáil súil ghéar air siúd. Iompar láidir ansin uaidh Sophie Barrett. Agus Boyce anois ag pasáil siar agus an cinneadh ceart is dóigh ag Clara Barrett. Bhí sí idir dhá chomhairle ansin ach amach thar an taobhlíne agus beidh an cur isteach an caitheamh isteach seo ag na Connachtaigh. White, that's your mark. Numbers green. It's a green line out. Agus tá mé ag ceapadh go bhfuil Brenda Barr théis filleadh. Bhí mé díreach cuaire ansin. Tá mé ag ceapadh go bhfuil cúigear 5 in. in aghaidh cúigear déag arís. Agus mar sin, an seilbh ar fad a bhí ag na Connachtaigh agus na hiarrachtaí ar úd fad is go raibh na hUltaigh síos go 14 ag teipeadh orthu. Brought back in. Ach na Connachtaigh ag obair go dian. Agus, bhuel, ag an gcliseadh, chonaic muid sé aistriú seilbhe ag an gcliseadh ó na hUltaigh. Meapaim go b'in an chéad ceann uaidh na Connachtaigh. An bhfaca tú aon Eoin cé bhí istigh ann? Tá mé ag ceapadh go Jemima Adams-Verling a bhí ann. Rinne sí go maith, bhí, chaill, chaill na Connachtaigh an síneadh amach, tá mé ag ceapadh go bhfuil an ghaoth tar éis piocadh suas ruainnín beag ansin le cúpla nóiméad anuas ach rinne sí go maith an liathróid a fháil ar ais. An-tús curtha ag Jemima Adams Verling leis an dara leath. Ní raibh sí ach 19 mbliana ó mí Iúil, a deirtear liom. Cailín a rinne an Ardteist ar Coláiste Mhuire, Ballygar. Ar ndóigh, clann eile atá thar a bheith bródúil, Jemima Adams Verling, a thosaigh amach ag imirt le Creggs. Agus cúpla cailín ar an bpáirc a thosaigh amach le Creggs, thosaigh sí amach is dóigh le Róisín Maher agus Hannah Coen. Agus an chéad sprioc déanta agus é sin aimsithe arís, céilleach Jemima Adams Verling. Agus na Connachtaigh. Tá na greamaithe ag tíocht isteach ó na hUltaigh agus an cosaint go maith. Anois, isteach ag Quinn. Sin í Éilis Quinn. Moran. Agus cromann Poppy Garvey. Garvey ag iarraidh cúpla méadar a aimsiú agus tá an tacaíocht go maith. Moran anois ar ais ar an taobh eile. Ó, siar a deir an réiteoir. Níl 'fhios a'm raibh Grace Brown Moran. Raibh s'aici mórán faoin faoin pas sin. Moran. Garvey. Poppy Garvey. Agus siar arís b'fhéidir. An t-ádh leis na Connachtaigh nach ndeachaigh an ceann sin chun cinn. Moran, tá Fódhla Ní Bhraonáin ag cuartú an liathróid. Faighte ag Róisín Maher. Maher, láimhseáil maith aici siúd. Faith Oviavi, níl mórán den liathróid feicthe aici fós. Pasáil deas. Moran, amach fada le Nic Dhonncha. Nic Dhonncha anois agus greamú mór air sin. Bhreathnaigh sé beagainín ard. Agus Faith Oviawi anois, cailín Baile Átha Luain. Caithfear scaoileadh léi, déanta go maith ag Oviawi. Agus anois Jemima Adams Verling, ní den chéad uair le iompar mór láidir. Lily Brady ag cuartú tacaíocht. Tá Brady chun é seo a iompar í féin. Cailín Cathair na Mart, méadar amháin aimsithe aici. Tá sé seo thar a bheith tuirsiúil do na hUltaigh. Na greamaithe ag tíocht isteach ceann i ndiaidh a chéile. Agus fós ag dul chun cinn tá na Connachtaigh. Tá siad chúig méadar gearr. Thar a bheith dóchasach. Tá siad sásta an liathróid a choinneáil i measc na tosaithe. Faith Oviawi! Scóráil sí dhá úd in aghaidh na hUltaí anuraidh sa chluiche seo. An mbeidh deis arís? Faith Oviawi breathnú thar a bheith contúirteach. Tá siad méadar gearr anois. Tá sé seo go hiontach uaidh tosaithe Cúige Chonnachta. Bheadh tú a cheapadh nach bhfuil ann ach ceist ama. Cosaint fíochmhar ó na hUltaigh. Méadar gearr. Na hUltaigh, caithfidh siad a bheith an-cúramach anseo. Na Connachtaigh, téann siad arís, níl siad in ann an líne sin a thrasnú, líne bán! Róisín Maher ab í! Tá sé seo go hiontach uaidh na Connachtaigh. Foighid atá ag teastáil faoin tráth seo. Maher ag breathnú suas. Oviavi ag cuartú an liathróid. Faith Oviavi! Díreach faoi na postaí! Bhí mé ag rá go ndéanfadh an cailín sin difríocht agus tá difríocht ollmhór déanta ag Faith Oviavi. Iontach uaidh Faith Oviavi ansin. Tá sí tar éis a bheith an-fheiceálach ó tháinig sí isteach ón bhinse. Ach ansin chonaic muid na Connachtaigh, choinnigh siad an liathróid seilbh agus seilbh as a chéile agus ansin fuair siad an úd. Is an cheart tabhairt dóibh freisin, Eoin, bhíomar ag caint ar foighid. Bhí an foighid acu, nach raibh? Bhí siad an-gairmiúil, proifisiúnta, bhí an láimhseáil go maith agus bhí an foighid acu agus an úd sin, tá sé tuillte go huile is go hiomlán acu. Sea, tuillte go huile is go hiomlán. Chonaic muid siad, mé ag ceapadh go raibh sé sin tar éis a bheith traenáilte acu go minic. Fuair siad isteach chomh gar sin sa limistéar 22, 22 go díreach gur choinnigh siad an liathróid agus gur choinnigh siad ag dul chun tosaigh agus sin an méid a bhí uathu. Éabha Nic Dhonncha, buailte íseal, cruinn idir na postaí, slánú thar a bheith tábhachtach uaidh cailín Ros a' Mhíl, caiptín na foirne, Éabha Nic Dhonncha, agus anois tá sí thar a bheith sásta agus dorn san aer ag Éabha Nic Dhonncha ag iarraidh an foireann a spreagadh agus a ghríosú. An imirt ar fad ag na Connachtaigh agus céard atá caite anseo? 54 nóiméad caite, na foirne ar comhscór agus anois tá cluiche ann. Cúige Uladh 7, Cúige Chonnachta 7. Agus roinnt rothlú ar siúl anseo, uimhir 9 ag imeacht, Georgia Boyce agus Ruby Starrett ag imeacht. Agus sin, mar sin, Murray Houston agus é sásta deis a thabhairt do na cailíní ionaid. Agus 14 nóiméad caite mar sin sa dara leath, an imirt ar fad ag na Connachtaigh. Éilis Quinn. Cailín atá thar a bheith aclaí agus í ag imirt an-rugbaí anseo sa dara leath. Moran, pas álainn, díreach isteach sa gciseán, isteach i ngloic Róisín Maher. Scafánta arís uaidh Moran. Orla Dixon, Orla Dixon anois, breathnaíonn sí, caitheann sí amach na cosa móra agus isteach ansin chomh fada le Caolan Conway Morrissey, uimhir a 20 atá tagtha isteach ar an bpáirc, cailín Luimneach. A bhíonns ag imirt rugbaí le le Inis. Agus pasáil thar cionn anseo uaidh Gráinne Moran. Moran, Faith Oviawe arís agus á greamú docht daingean curtha isteach ar Faith Oviawe. Ar ndóigh ní mbeidh na hUltaigh sásta Oviawe a fheiceáil agus anois cic buailte an bpreabann sí, preabann sí go hiontach! Á leid go cinnte uaidh Gráinne Moran agus suas tintreach ina hairneach atá Emily Foley déanta go hiontach! Á Éabha Nic Dhonncha, tá sé seo go hiontach ón bhfoireann baile! Éabha Nic Dhonncha, leid de chic uaidh Gráinne Moran chun tús a chur leis an gluaiseacht agus Emily Foley, luas ag na hógánaigh, tríd na lámha, Orla Dixon, imreoir na bliana seo caite Orla Dixon ag imeacht i gcónaí, tá spás anseo ar cliathán ar taobh na láimhe clé. Tá an foireann baile anseo dúisithe go mór sa dara leath. Faith Oviawe arís tríd an sín-líne. Á, tá sé seo go hiontach ag Cúige Chonnachta. Isteach ag Lily Brady. Lily Brady, tá an tacaíocht ag teastáil. Tá 's againn go bhfuil na hUltaigh go maith ag an gcliseadh. Tríd na lámha. Poppy Gervey. Éilish Quinn. Quinn. Caithfidh na hUltaigh anois rothlú amach as an mbealach ach bhí muid díreach ag rá go raibh na hUltaigh go maith ag an gcliseadh agus ag an gcliseadh faoi dheireadh thiar thall. Níl mé cinnte cé a rinne an gadaíocht ach faoiseamh do na hUltaigh. Mé ag ceapadh go díreach Eilish Quinn ansin, thriail sí an iomarca a bhaint amach as an liathróid. Bhí sí greamaithe, bhí sé ceaptha díreach an liathróid a chur siar ach imirt iontach ansin, caithfidh mé a rá, Gráinne Moran, cic álainn, chuir sí tríd agus daoine iad ag leanacht, leithéidí Éabha Nic Dhonncha, Emily Foley, iad ag leanacht liathróid. Sin an fuinneamh atá uaidh na Connachtaigh. Is nach raibh an tacaíocht léirithe sin, nach raibh croí, spiorad agus tacaíocht, díreach na rudaí ar fad atá tú ag cuartú uaim foireann baile. Mar a dúirt tú, Gráinne Moran, 19 mbliana d'aois, cailín as Béal an Átha, a bhíonns ag imirt rugbaí anseo go háitiúil le Galwegians, le leis an spiral kick sin suas san aer, phreab sí go hálainn. Ach mar a dúirt tú, Emily Foley, cailín eile as Béal an Átha, ar ndóigh, aithne mhaith acu sin ar a chéile. An chéad sprioc déanta go sármhaith ansin ag India Daly agus breathnaigh air sin uaidh na hUltaigh. Ach raibh sé pasáilte nó buailte chun cinn agus b'fhéidir súil an seabhac ag John Purcell mar gheall chonaic sé go raibh an ceann sin bailithe chun cinn. Sár-jab déanta ansin mé ag ceapadh ag Eilís Quinn. Mé ag ceapadh go bhfuair sí lámh isteach áit eicínt. Step off the mark please. Agus an Time off please. cóir leighis ag tíocht isteach anois. Agus sí Róisín Maher atá thíos i láthair na huaire agus ní bheidh na Connachtaigh ag iarraidh Róisín Maher a chailleadh fós. Ar ndóigh tá Stacey Hanley, tá Ellen Connolly agus Hope Lowney i measc na cailíní ionaid. Beidh siad réidh le tíocht isteach ach tá focal b'fhéidir faoi Róisín Maher nach bhfuil sár-obair agus sár-rugbaí déanta ag an gcailín seo inniu. Níl 'fhios a'm cé méid uair tá sí tar éis an liathróid a iompar ach aon uair a iompar sí é tá sí tar éis bheith an-mhaith chun cinn i gcónaí agus caithfidh mé a rá go raibh na Connachtaigh ag brath go mór uirthi inniu. Agus arís John Maher, bhfuil tú alright a deir sé. Tá mé togha a deir sí fhéin agus sách cliste ansin chomh maith céanna b'fhéidir go bhfuil Róisín Maher ag iarraidh anáil a tharraingt, uisce a thógáil isteach, deis a thabhairt do na Connachtaigh. Tá's aici go bhfuil an lámh in uachtar acu sa gclibirt. Tá, bhí muid ag caint níos luaithe faoi momentum, mé ag ceapadh go bhfuil an momentum istigh ag na Connachtaigh faoi láthair. Nóiméad is 20 mar sin fágtha anseo sa Dexcom. An cluiche go mór idir dhá cheann na meá. Bhí muid ag rá anseo Eoin de Buitléir go raibh an lámh in uachtar acu sa gclibirt agus cic éirice arís bronnta. Sárobair arís ón ochtar chun tosaigh. Tá siad tar éis a bheith an-mhaith sa gclibirt an cluiche ar fad i ndáiríre ón tús go dtí go dtí anois díreach so fair play dhóibh ansin Róisín Maher, Lily Brady agus Hannah Coen ag déanamh an-mhaith sa rá tosaigh. Bhí muid ag rá ag tús an aicsin go n-aireodh siad uathu leithéidí Megan Collis agus Ella Burns. Bhuel, na cailíní nua atá théis tíocht isteach, sárobair déanta acu inniu. Agus sprioc maith aimsithe arís ag Éabha Nic Dhonncha ag croitheadh in ardán na teoga Lily Brady. Agus arís Caolan Conway mar is í sin uimhir 20 atá ag tíocht isteach. Brady, an chéad jab atá aici. Ar chúl, imirt cleachtaidh anseo, go hálainn ar fad ó na Connachtaigh. Díreach ón pháirc traenála tháinig an ceann sin agus anois tá siad ag iarraidh mála a chur chun cinn. Tá siad ag brú chun cinn anois agus tá Hannah Coen ar chúl. Faighte ag Moran, Moran, á, pas beagáinín scaoilte ach faighte, preabann sí suas go sásúil go Orla Dixon. Tá siad ag dul chun cinn i gcónaí. Orla Dixon, an bhfuil sí in ann glíomáil ar an liathróid? Is cosúil go raibh Fearghal McCabe as an imirt. Á, greamú ollmhór sin teacht isteach ar Jemima Adams-Verling. Agus arís, isteach ag Róisín Maher. Róisín Maher fós ag dul chun cinn. Togha tuillte ag Róisín Maher leis an obair iontach déanta aici. Moran, Éabha Nic Dhonncha, Nic Dhonncha ag Dixon! Orla Dixon! Á bhí Hannah Clarke ina aonar ar taobh na láimhe clé ach tá an deis fán i gcónaí. Hannah Clarke, bhfuil sí in ann an liathróid sin a bhronnadh siar? Tá seilbh na liathróide i gcónaí ag na Connachtaigh. Agus tá na Connachtaigh ag baint taitneamh as an imirt amuigh anseo inniu. Tá siad ag dul siar soir na páirce. Tá sí ar fáil i gcónaí. Brú ollmhór anseo arís ar na hUltaigh, mar a bhí ó thús an dara leath. Cé tá isteach ann ach Jemima Adams-Verling. Caithfear an liathróid seo a thabhairt siar. Tá sí ar fáil anois ag Moran. Téann sé íseal chomh fada le Róisín Maher. An bhfuil sí in ann an liathróid sin a thalmhú? Tá an liathróid talmhaithe! Bhí an tacaíocht uaidh Faith Dovey ach tá mé féin ag ceapadh go bhfuil an t-úd sin faighte ag an phrapatán. Sin í Róisín Maher. A leithéid d'úd ón Buitléir, úd foirne ag na Connachtaigh. Iontach a déanamh ag na Connachtaigh. Caithfidh mé a rá go bhfuil sé tuillte go mór ag Róisín Maher. Ach mar a chéile leis an chéad úd a fuair siad, choinnigh siad é agus choinnigh siad ag goil tríd an tseilbh agus díreach ag dul chun tosaigh chuile uair a iompair siad an liathróid agus sin an chaoi a scórálann tú. Sea, go deimhin, Róisín Maher, bhí mé díreach fanacht ansin le cinnteacht anseo ón bhfógra sa Dexcom Stadium agus ní raibh sé i bhfad ó bhí sí thíos cromta agus an cóir leighis istigh, deir sí féin go raibh sí ceart go leor. An úd sin tuillte go huile is go hiomlán ag Róisín Maher agus an tacaíocht uaidh cé eile ach Faith Dovey-Awi, difríocht ollmhór déanta ag cailín Baile Átha Luain a tháinig sí isteach. Éabha Nic Dhonncha, cic deacair go maith, buailte go deas, an bhfuil sí ag casadh? Bhí sé ag déanamh iarracht casadh ach oiread na fríde ar taobh na láimhe deise ar fóraoil. Mí-ádh le Éabha Nic Dhonncha leis an slánú. Ní mé gur choinnigh cóir na gaoithe an liathróid sin amuigh de bheagán. Ach na Connachtaigh, beidh siad breá shásta leis an taispeántas anseo sa dara leath. Na Connachtaigh 12, na hUltaigh 7 agus cúpla cailín eile tíocht chun páirce ag na hUltaigh. Agus tá mé ag ceapadh go bhfuil uimhir 23 Stacey Sloane istigh, cailín as Doire. Ach an ath-thosnú gnóite agus gnóite go maith ag Hannah Clarke. Hannah Clarke, bhí samhradh thar a bheith graitheach ag Hannah Clarke, í ag imirt le hÉirinn faoi 20 agus le hÉirinn seachtar taobh. Agus i ndáiríre, níl seans ar bith faighte ag na hUltaigh sa dara leath. Imirt ar fad agus tá nóiméad is 20 imithe sa dara leath. Faith Dovey-Avey, go hiontach ar fad, pas álainn scaoilte ag Dovey-Avey. Agus Moran anois, pas deas, Nic Dhonncha, cic tríd, chonaic sí an spás, ah, an-cliste uaidh cailín Ros a' Mhíl, caiptín na foirne, cúlú siar agus suas an-sciobtha Foley, go hiontach uaidh Foley, cic an-scaoilte, faighte, ah, láimhseáil iontach ag cailín Uisnigh Ellen Connolly. Anois tá spás anseo, taobh Dixon, chomh fada le Hannah Clarke, bhí Hannah Clarke ag cuartú na liathróide, luas iontach ag Hannah Clarke, bogann sí isteach. I bpreabadh na súl, tá ardán nua ag na Connachtaigh agus Ellen Connolly. Bhí an láimhseáil go hiontach nóiméad ó shin. An liathróid bronnta siar. Moran. Folan Ní Bhraonáin. Ní hí ach Caolan Conway Morrissey. Agus leathan uaidh arís uaidh Moran. Éabha Nic Dhonncha le an-líne rite. Comhimirt iontach idir í féin agus Clara Barrett. Ach an mí-ádh b'fhéidir le Éabha Nic Dhonncha an t-am sin. Chuaigh sí isteach in aghaidh na tráchta. Níor scaoil sí leis an liathróid. Agus anois deis ar an frithionsaí ag na hUltaigh. Ach buailte chun cinn agus bronntanas bronnta ar ais ó na Connachtaigh. Ní raibh mé féin cinnte Eoin de Buitléir an raibh na Connachtaigh 10 méadar siar ach mar sin féin tógfaidh siad é. Ní cheapaim go b'in é an cinneadh is fearr a bhí ag Georgia Boyce ansin le dul sciobtha tar éis India Daly an liathróid a bhuachaint ar ais agus bhí seans acu cineál an sciath a thógáil agus an liathróid a fháil as an bpáirc. Ach bhuel, bhí muid ag caint sa chéad leath nach raibh ar leibhéal aclaíochta na Connachtaí agus an luas atá acu, tá muid á feiceáil sin go mór anseo sa dara leath. Tá leibhéal aclaíochta thar a bheith ard ag na cailíní seo. Tá, tá go díreach. Go háirithe nuair a fheiceann tú daoine ar nós Emily Foley ag leanacht an liathróid ag an am seo den chluiche agus an luas atá aici. Piocfaidh Jemima Adams-Verling. Tá sí ag imirt an-chluiche agus an mí-ádh ar Adams-Verling ansin arís ag an gcliseadh. Níl 's a'm an bhfeiceann tú féin cé a bhí ann leis an gcadaíocht, tá mé ag ceapadh go mb'in cadaíocht uimhir 7. An í India Daly a bhí ann? Agus, bhuel, leis an dea-imirt ar fad ag na Connachtaigh, tá na hUltaigh fós go mór sa gcluiche seo agus beidh Murray Houston, Eric O'Sullivan, Neil Alcorn, lucht bainistíochta na hUltaigh, beidh siad ag cuartú freagra. Feabhas agus dul chun cinn mór déanta ag Cúige Uladh sa gcomórtas seo le cúpla bliain anuas. Cheapfá go raibh na Ultaigh ag iarraidh an liathróid a chaitheamh isteach gan aon húcálaí ansin ar feadh soicind. Maeve Clenahan. Maeve Clenahan, bhí sé sin cam, cinnte, bhí sé cam. Bhí mé féin ag déanamh iontais mar gheall, bhí India Daly ag caitheamh isteach sa chéad leath. Roinnt fadhbanna sa síneadh amach, b'fhéidir go bhfuil India Daly anois ag iarraidh na fadhbanna sa líne a shocrú ach tá 's agat féin mar húcálaí, caithfidh an cath sin a bheith cruinn ann agus níl sé éasca caitheamh anseo leis an ghaoth. Níl sé éasca caitheamh leis an ghaoth. B'fhéidir go bhfuil sé ruainne beag níos fearr i mbliana leis an leis an staid ag dul ag dul suas taobh thiar tá ruainne beag níos mó foscadh ann ná bhí anuraidh ach tá fós tá fós níl sé éasca ón taobhlíne sin. Mar sin, an cur isteach ag na Connachtaigh. 65 nóiméad caite. 15 nóiméad fágtha anseo i Staid Dexcom. An-chluiche go dtí seo. Nic Dhonncha tríd a lámha. Anois Fódhla Ní Bhraonáin. Pas álainn anseo. Ruathar iontach ag Emily Foley. Foley! Agus tacaíocht uaidh Hannah Clerke. Ó cliathánaí amháin go dtí an cliathánaí eile. Agus Moran ag tochailt. Ní cheart tabhairt go Gráinne Moran, an leathchúlaí clibirte, tá sí ag imirt an-mhaith. Pasanna cruinn, Nic Dhonncha. Agus pas deas isteach ag Ellen Connolly. Obair agus iompar ollmhór déanta ag Ellen Connolly. Agus imirt cailéiseach arís uaidh na hUltaigh. Agus an-réiteoireacht arís ag John Purcell. Scaoil sé leis na Connachtaigh. Scaoil sé leis an riail bhuntáiste ach tiocfaidh muid ar ais agus Nic Dhonncha díreach isteach sa gcoirnéal. Agus an uair deireanach, más buan mo chuimhne ann, go raibh síneadh amach againn anseo, fuair na Connachtaigh úd as. Fuair, so tá mé ag súil go mbeidh an rud céanna anois ann. Díreach caithfidh siad an síneadh amach seo a bhuachan ar dtús, sin an chéad rud. Stacey Hanley istigh. Lily Brady imithe. Agus mé go bhfuil roinnt rothlú ar siúl anseo. Chomh maith céanna na hUltaigh Maeve Clenahan ag fágáil na páirce agus Brenda Barr ag fágáil na páirce. Ach an chéad caitheamh isteach ag Stacey Hanley, cailín Galwegians. Bhí Lily Brady, bhí sí an-mhaith leis na sides. Hanley, go hiontach, ar chúl an líne arís, imirt cleachtaithe, díreach ón pháirc traenála. Cosaint agus brú ollmhór seo arís ar na hUltaigh, na Connachtaigh. Lán le dóchas anois na Connachtaigh ag dul chun cinn, an ceann sin imithe chun talúna. Cailín nua, Stacey Hanley. Láimhseáil maith, Feitovi anois. Chuile shórt a Feitovi bhí fán an liathróid, tá sí fán méadar. Agus tá na greamaithe le ceart a thabhairt do na hUltaigh, fíochmhar agus go maith. B'in í Stacey Hanley arís. Ach an liathróid sin coinnithe in airde. Sár-chosaint uaidh Cúige Uladh le ceart a thabhairt dóibh agus beidh an preab-chic acu. Mí-ádh ansin uaidh Stacey Hanley, rinne sí go maith an síneadh amach a chur go dtí cúl an cúl an síneadh amach ach ach just crochtar os cionn na líne ansin í. Caithfidh sí iarracht níos fearr a dhéanamh b'fhéidir í a chur síos. Agus, bhuel, ní raibh an cic sin thar bhuille beirte ag Éabha Nic Dhonncha. Beidh na Connachtaigh ag iarraidh an cluiche seo a dhúnadh amach. Nic Dhonncha ag dul i muinín na bróige. Preabann sí! Agus tá mé ag déanamh iontais nár glaodh marc ansin ach déanta go maith ag an lánchúlaí, Fearghal McCabe. Sin an deirfiúr is óige, Kate Farrell McCabe. Agus greamú ard, ní mór greamaithe ard a chonaic muid. Agus mar a dúirt mé ansin Eoin, beidh na Connachtaigh, beidh siad ag iarraidh, le thart ar 12 nóiméad nó mar sin fágtha, beidh siad ag iarraidh an cluiche seo a dhúnadh amach. Ach mar atá, níl idir na foirne seo ach scór amháin. Sin é, sin é, agus d'fhéadfadh sé athrú an-sciobtha so caithfidh na Connachtaigh úd amháin eile a fháil agus iad thíos sa limistéar seo agus díreach le haghaidh an cineál bearna sin a mhéadú ruainne beag. Ach an cheart tabhairt do na Connachtaigh agus muid ag druidim leis an seachtú nóiméad. Níl seilbh ar bith faighte ag na hUltaigh i leath na Connachtaigh agus an ceann sin cam arís. Bhí mé ag caint de bheagán ar an ngaoth, an ghaoth sin ag ardú agus ar ndóigh, Réiteoireacht an-cinnte arís ansin uaidh John Purcell. Cúige Uladh ag fiafraí ansin an raibh sé cinnte agus deir sé féin go raibh. Liathróid cam. Mar sin, na Connachtaigh le 2 úd. Tá siad ag cuartú úd amháin eile chun an toradh seo a chinntiú. Ar ndóigh, an t-am seo anuraidh, 25-25 thuas i Kingspan Stadium agus 33-19 an bua ag na Connachtaigh sa cluiche tríú háit, ceathrú háit anuraidh. Aoibhe Nic Dhonncha agus pas amach cúl dorais ach beagáinín de mhíthuiscint ansin i measc na cúlaithe. Tarrtháil déanta agus déanta go maith ag Hannah Clarke. Hannah Clarke fós ag dul chun cinn. An-obair ansin uaidh Hannah Clarke, cailín Uachtar Ard. Tríd na lámha go deas anseo. Verling! Á, go hálainn ar fad! Uaidh Jemima Adams Verling! Agus amach as spás, amach thairis an taobhlíne ansin uaidh Emily Foley. Ach arís, Jemima Adams Verling, a leithéid de thaispeántas anseo sa dara leath. Beidh tú féin ag cuimhniú, Eoin, beidh cinneadh le déanamh agat ar ball beag faoi laoch na himeartha agus tá mé cinnte go bhfuil Jemima Adams Verling san iomaíocht. Tá, tá sí tar éis an liathróid a iompar go hiontach ansin ach bhí ann do bhfeicfinn an scil a bhí aici ansin le haghaidh le haghaidh Emily Foley a chur síos sa gcliathán. Agus, bhuel, an síneadh amach arís ag teip agus ag cliseadh ar na hUltaigh. An t-ádh leo ansin, b'fhéidir, gur tháinig an liathróid siar agus ruathar maith anseo ag Cara McClean. An húcálaí nua atá théis tíocht isteach. Pas deas ansin uaidh Sophie Meek. An leathchúlaí clibirte. Mar sin an binse ar fad folamh anseo. B'fhéidir agus, bhuel, tá gach rud ag dul i gceart anois don foireann baile. Agus mé ag ceapadh go raibh Cúige Uladh as an imirt trí thimpiste, deir an réiteoir. Agus feicfidh muid cailín amháin thíos ag fanacht ar an cóir leighis. Ach ag breathnú amach ar na hUltaigh, Eoin de Buitléir anseo sa dara leath. Greamaithe an-mhaith, iompar go maith ach tá an clibirt, b'fhéidir, ar dtús báire agus an síneadh amach, tá fadhbannaí le socrú ag Murray Houston sa síneadh amach sin, nach bhfuil? Sin é, an clibirt agus an síneadh amach. Mura bhfuil an dhá rud sin agat, tá sé an-deacair cineál cois a fháil sa gcluiche. Sin atá muid ag feiceáil faoi láthair le na Ultaigh. Fiú go bhfuil siad, b'fhéidir, ruainnín beag níos fisiciúil ná na Connachtaigh, mar gheall nach bhfuil an dhá rud sin ag dul go maith dhóibh, níl siad in ann in ann mórán a dhéanamh leis an liathróid. Agus mé féin ag coinneáil súil ar an chlog, 8 nóiméad nó mar sin fágtha. Beidh na Connachtaigh sásta. 12 phointe faighte acu anseo sa dara leath, 2 úd. Úd uaidh Faith Oviawe agus ansin slánaithe ag Éabha Nic Dhonncha agus úd an-mhaith foirne críochnaithe go paiteanta ag Róisín Maher. Mí-ádh le Éabha Nic Donncha leis an dara slánú ach mar sin féin tá na hUltaigh fós sa gcluiche. Úd sa chéad leath ag Siobhán Sheerin agus slánaithe ag Siobhán Sheerin mar sin 12-7. Bearna dainséarach idir na foirne seo agus, bhuel, tá an cic éirice gnóite, tá an lámh in uachtar go hiomlán sa gclibirt ag Cúige Chonnachta. Agus beidh áthas ar Tommy Ellard, Emer O'Dowd agus lucht bainistíochta Connacht gan amhras. Nic Dhonncha, sár-chic uaidh caiptín na foirne ag cruthú ardán arís agus bhí muid ag rá go raibh Cúige Uladh tuirseach sa chéad leath. Caithfidh go bhfuil siad ag tuirsiú leis an méid seo brú atá orthu. Tá, agus níl sé éasca chun na tosaithe chomh maith. Nuair atá tú ag iarraidh a bheith ag cosaint na clibirt agus na síneadh amach seo, baineann sé go mór amach as, go leor amach as na cosa. Stacey Hanley mar sin. Caite leathan agus Ver, Adams Verling siar a chuaigh sí. An t-ádh leis na Connachtaigh, seilbh na liathróide acu i gcónaí. Orla Dixon anois ag gearradh isteach, Orla Dixon, pas scaoilte amach ag Clara Barrett. Agus rinne cailín Mhaigh Eo an-mhaith ansin Clara Barrett seilbh na liathróide a choinneáil. Éabha Nic Dhonncha, Nic Dhonncha isteach ag Poppy Garvey. Obair mhór déanta ag Poppy Garvey chomh maith céanna sa dara leath. Ón captaen go dtí an leas-chaptaen. Siar, Faith Oviawe ag déanamh tarrtháil ar an liathróid. Agus arís cosaint mhaith uaidh na hUltaigh. Ah, pasáil deas ansin ag Leslie Ring atá théis tíocht isteach. Barr na méire úsáidte ag Leslie Ring. Moran. Athraíonn sí treo na himeartha. Amach ag Adams Verling. Tá siad ag coinneáil súil ghéar ar Adams Verling anois. Stacey Hanley. Gráinne Moran ag tochailt agus á tá gortú anseo. agus ní bhreathnaíonn sé seo rómhaith. Droch-ghortú arís agus cheapfainn gurb í an leathchúlaí clibirte Gráinne Moran a chonaic an gortú ar dtús agus, bhuel, ní bhreathnaíonn sé seo rómhaith ar chor ar bith agus tá pian ollmhór thíos anseo arís agus tá Gráinne Moran bocht thíos fúinn, tá mé ag breathnú uirthi agus tá sí i gcruachás í féin leis an rud atá feicthe aici. Níl mé cinnte cé atá gortaithe ach is léir go bhfuil pian uafásach. Sea, tá mé ag ceapadh go b'fhéidir gur Emily Foley atá ann. Tá sé ag breathnú b'fhéidir gur collarbone nó rud éicint atá curtha amach aici. Bhuel, tá sí, tá pian uirthi thíos ansin ach tá sí tar éis a bheith ag imirt an-mhaith, an-mhaith go dtí seo. So, Cara McClean agus Lauren Farrell McCabe ag cuartú cinnteacht sin ón réiteoir faoi na cinntí atá sé ag déanamh agus comhairle maith tugtha agus é mhínithe. Ach an síntán ar ais arís agus, bhuel, is deacair é seo a chreidiúint go bhfuil an síntán ag tíocht ar ais arís agus chuala mé an réiteoir John Purcell ag rá an bhfuil otharcharr uimhir a dó thart agus, bhuel, ndáiríre, sin an rud is measa faoin spórt, nach é, Eoin de Buitléir, tá tú féin ag tíocht ar ais éis gortachaí, an rud is measa faoi bheith ag imirt rugbaí ná na gortachaí. Sea, i ndáiríre agus an rud is measa faoi ná drochghortú ar chaoi seo a fheiceáil. Níl sé go deas ariamh 2 drochghortú a fheiceáil in aon chluiche amháin, fiú amháin ar aon foireann amháin. Is mar a dúirt tú, is cosúil go b'í an cliathánaí Emily Foley, cailín óg Béal an Átha as Maigh Eo, 19 mbliana d'aois. Is cosúil gur b'fhéidir gualainn nó mar a deir tú, an collarbone atá curtha amach as alt aici. Ar a laghad anois tá an cóir leighis istigh. Is ba cheart go mbeadh siad in ann pianmhúchán a thabhairt di. Ach rud amháin cinnte, John Purcell i gcaitheamh an chluiche, go mór mór anseo sa dara leath, ag coinneáil thar a bheith graitheach. Agus an-jab déanta aige le ceart a thabhairt dó. Tá H H an fheadóg ansin arís láithreach tar éis a bheith an-mhaith. Agus bhí mé féin den iontas, bhí bhí Gráinne Moran, bhí sí bhí sí díreach réitithe chun an liathróid a phiocadh suas ag an gcliseadh agus is dóigh go bhfaca sí féin an rud a bhí théis tarlú thíos fúinn anseo ag Emily Foley agus, bhuel, bhí an cinneadh déanta an-sciobtha, an-tobann. Agus mar a deir tú, Eoin, an feadóg séidte ag an réiteoir, John Purcell. Agus arís, mar a dúirt mé faoi Kayla Waldron ag an am, Sláinte agus folláin, folláine na himreoirí an rud is tábhachtaí i gcónaí agus caithfear anois gan seans ar bith a thóigeáil. Agus tá mé ag ceapadh chomh maith go bhfuil feabhas iontach tar éis tíocht ar an gcluiche ar an taobh sin rudaí ó thaobh, fiú ó thaobh gortaí cloigne de. Tá na réiteoirí tar éis bheith an-chruinn air agus anuraidh, an chéad bhliain, thosaigh muid ag caitheamh na cineál, na gum shields leis leis an chip istigh ann agus má tá aon, má tá aon rud flagáilte cineál tiocfaidh sé suas ar an taobhlíne agus baineann siad an imreoir dhó láithreach. Díreach so tá tá a lán gum shield ag dul síos sa stoca, tá an lá sin caite, bhuel, tá an lá sin imithe. Tá, ní cead é sin a dhéanamh níos mó faraor. Is an-suimiúil, gan amhras, bhí tú féin is dóigh Eoin ag breathnú ar ar Turas na Leon san Astráil ag an am agus nach an-chinneadh a rinne Garry Ringrose an t-am sin freisin. Bhí bhí Ringrose ann nó is dóigh gur cineál brionglóid agus fís a bhí aige faoi bheith ag imirt sa dara test sin in aghaidh na hAstráile ach dúirt sé féin go raibh cineál gortú comhtholgtha ag cur as dó féin agus nach raibh sé ag mothú go maith agus nach an-cineál taispeántas agus léargas é sin do chuile dhuine go gcaithfear an cinneadh ceart a dhéanamh mura bhfuil tú ag aireachtáil go maith. Cinnte, cinnte, sin cineál léargas chun cineál fear é féin, ceapaim go raibh sé in ann, go raibh sé in ann é sin a rá le Andy Farrell, bhfuil 'fhios a'd, nach raibh sé in ann é, in ann é a dhéanamh don fhoireann. Sin cineál, bhfuil 'fhios a'd, player foirne ceart a dhéanas é sin. Díreach é agus Garry Ringrose, seans go raibh sé ag súil go mór gan amhras leis an cluiche páirtíochta idir féin agus Bundee Aki thíos san Astráil ach bhí sé féin ag ceapadh fuair sé buille sa chloigeann i gceann de na cluichí roimhe sin agus ní raibh sé ceart. Mar sin, cinneadh inspioráideach ar go leor bealaí uaidh Robbie, uaidh Garry Ringrose. Agus an-teachtaireacht arís do na hógánaigh, nach ea, do duine ar bith óg atá ag imirt agus, you know, gceapfadh siad go mbeadh siad in ann leanacht ar aghaidh théis bualadh sa gcloigeann. Is an-teachtaireacht é sin do dream óg atá ag tosaí amach ag imirt. Má fhaigheann tú buille sa gcloigeann, caithfidh tú seasamh siar ar feadh lá is fiche, nach ea? Sea, sea, i gcónaí tá sé tar éis bheith, tar éis bheith an-mhaith, an-mhaith sin, fiú i mbliana nuair, nuair tháinig muid isteach an chéad tseachtain chun pre-season bhí orainn cineál an baseline test a ghlaonn siad air a dhéanamh agus is cineál scrúdú atá ann ar ríomhaire agus gabhann sé suas ar, ar, ar suíomh idirlín eicínt acu. agus má fhaigheann tú buille ansin caithfidh tú an scór céanna a fháil agus a bhfuair tú sa baseline so go bhfuil tú in ann teacht ar ais ag imirt. So tá go maith go bhfuil siad ag smaoineamh ar an cineál rudaí sin. Díreach é, mar a dúirt tú, dul chun cinn an-dearfach ó thaobh na gortachaí agus an comhtholgadh, an concussion test, na HIAs agus is iontach an rud go bhfuil an cóir leighis anseo agus go bhfuil siad in ann aire a thabhairt mar is ceart do na himreoirí agus feicfidh muid cinnte gurb í Emily Foley atá thíos fúinn agus le cúnamh Dé tá an pianmhúchán faighte aici. Seans gurb é an gualainn mar a dúirt muid nó an collarbone a cuireadh amach as alt ansin. Agus mar a dúirt muid faoi Kayla Waldron, tá súil againn nach bhfuil an gortú ródhona agus nach mbeidh sé i bhfad go mbeidh sí ar ais ag cneasú agus ar ais ag imirt. Cailín 19 mbliana d'aois. Ar ndóigh, ghnóthaigh na cailíní seo Connacht, ghnóthaigh siad an comórtas idirchúige faoi 18 2 bhliain ó shin agus suntasach go leor tá Emer O'Dowd, nach bhfuil sí ag tabhairt go leor seansanna do na himreoirí sin, leithéidí Emily Foley, Hannah Clarke ag an am agus tá go leor tallann óg nua ag tíocht tríd anseo. Tá tréith iontach a fheiceáil agus tá mé cinnte go seasfaidh sé sin leis an bhfoireann seo ar feadh cúpla bliain. Bhfuil fhios agat, feabhsú agus feabhsú an foireann Connacht seo. Níl siad ach óg fós agus tá sé, beidh sé an-suimiúil a fheiceáil anois i gceann cúpla bliain cén chaoi a ndéanann siad. Díreach é, is má breathnaíonn na haoiseanna, níl Clara Barrett ach bliain is fiche, Emily Foley mar dúirt mé 19, Ava bliain is fiche, Hannah Clarke 20 bliain d'aois. Gráinne Moran, 19 mbliana d'aois, cailín eile a bhí páirteach ar an foireann buacach sin faoi 18. Orla Dixon, bhuel, beidh siad ar fad ag súil go bhfanfaidh sí thart ar feadh bliain nó dhó eile. Agus feicfidh muid na himreoirí arís ag téamh suas. Tá an clog stoptha anseo ag 73 nóiméad go leith. Mar sin, sé nóiméad go leith fágtha anseo ar an mBóthar Beag. Agus ní cluiche salach a bhí ann ar chor ar bith ar go leor bealaí. Ní raibh mórán buillí ard feicthe againn. Tá sé sin théis glanadh suas go mór freisin ó nach bhfuil ó thosaigh tú féin amach ag imirt. Ní gheobhaidh tú réidh le greamú ard anois sa lá atá inniu ann. Agus an bualadh bos anseo tugtha arís go Emily Foley thíos fúinn is í ag fágáil na páirce. Tá an pianmhúchán aici agus tá sí ag dul síos faoin seastán anseo díreach thíos fúinn. Agus tá an lámh sin, tá sé i mbindealán, níl muid cinnte ab é an uillinn nó an wriosta nó an gualainn atá curtha as di ach, bhuel, ar a laghad tá miongháire ar a aghaidh agus bualadh bos mór faighte aici arís. Tá súil agam go mbeidh sí ag aireachtáil i bhfad níos fearr go luath agus go bhfeicfidh muid í ar ais ag imirt go luath. Ach Emily Foley ar na cliatháin ag tús an aicsin, dúirt muid go mbeadh, go raibh contúirt, dainséar ag baint le Emily Foley, Foley agus Hannah Clarke agus nuair a fhaigheann siad an liathróid, tá siad scafánta sciobthaí, nach bhfuil? An-sciobtha agus agus chonaic muid an an sleaschéim álainn chomh maith a bhí ag Emily Foley, chonaic muid cúpla uair é i rith an chluiche so sé an peaca anois go bhfuil sí tar éis an drochghortú sin a fháil. Bhuel, bhí Ava Ryder ar an mbinse. Cailín eile as Maigh Eo, cailín Cathair na Mart, a bhíonns ag imirt rugbaí leis an gCarraig Dubh i mBleá Cliath. Seans go bhfuil sí sin tagtha isteach ar an bpáirc. Fuair sí úd an deireadh seachtaine seo caite in aghaidh Cúige Mumhan. Roinnt de taithí ag Ava Ryder, 25 bliana d'aois. Agus sea, tá mé in ann feiceáil amach anseo príomhgheata ar taobh na láimhe deise tá otharcharr uimhir a dó tagtha isteach i Staid Dexcom. Agus is dóigh an rud céanna mar a bhí le gortú Kayla Waldron, beidh an réiteoir ag fanacht ar an cóir leighis tíocht ar ais agus filleadh. Ach i ndáiríre, le scéal an dara leath a mhíniú is dóigh, Eoin, nach raibh seilbh na liathróide ar fad ag na Connachtaigh agus b'fhéidir nach míníonn clár scóir, ní mhíníonn sé scéal an chluiche. Ní mhíníonn chor ar bith. Tá tá na Connachtaigh tar éis a bheith taobh istigh de leath na Ultaigh, mo cheapadh, an leath ar fad. Níl níl na Ultaigh tar éis an liathróid a choinneáil chor ar bith. Chonaic muid uair amháin ansin nuair chas India Daly an liathróid, gur ghoid sí an liathróid agus gur sháigh Georgia Boyce í sciobthaí agus gur chaill siad an liathróid arís. So, mo cheapadh go mbeidh na na Connachtaigh just díreach ag iarraidh iad a choinneáil anseo anois agus úd amháin eile a fháil le haghaidh le haghaidh an cluiche a chríochnú amach. Agus ar ndóigh, beidh na Connachtaigh ag cur fáilte roimh Cúige Laighean anseo an Satharn seo chugainn. An taispeántas seo, taispeántas dara leath, tabharfaidh sé sin neart misneach dhóibh dul isteach sa gceann sin. Tabharfaidh sé neart misneach dhóibh, tá mé ag ceapadh. An t-aon rud a bheadh imníoch faoi anois ná go bhfuil Kayla Waldron agus agus Emily Foley imithe, go b'in cineál 2 duine ar chaill siad amach as na cúlaithe so beidh sé suimiúil go háirithe go bhfuil siad chaill na Cúige Laighean in aghaidh Cúige Mumhan 33, 22 mar cheapaim níos luchtaí inniu so tabharfaidh sé sin misneach chomh maith an scór sin do na Connachtaigh. Díreach é, bhí drochlá acu thíos in Virgin Media Park. An Satharn seo caite, ar ndóigh chaill siad ceathracha 4, 5 ach tá Cúige Mumhan, tá siad an-láidir ag dul chun páirce, go leor de cailíní UL Bohemians acu agus go leor de na laochra idirnáisiúnta ar ndóigh as Cúige Laighean, tá siad le painéal na hÉireann so ar go leor bealaí is foireann óg nua Cúige Laighean atá ag dul amach mar a dúirt tú buaileadh iad 22, 33 inniu, toradh suntasach in Energia Park i nDomhnach Broc. Mar sin, tá's a'm nach bhfuil an cluiche seo thart fós ach i rith na seachtaine le cúnamh Dé beidh súil ag Emer O'Dowd agus ar lucht bainistíochta Cúige Chonnachta, beidh siad ag súil go mór le fáilte roimh a chur roimh Cúige Laighean anseo go Staid Dexcom agus an-chluiche a bheas ansin le cúnamh Dé ach mar a dúirt mé níl sé seo thart fós, níl ann ach chúig pointe. 12 7 I láthair na huaire bhí sé 7 0 ag leath ama. Úd sa chéad leath ag Siobhán Sheerin, an t-ógánach, agus an úd sin slánaithe. Agus sa dara leath, Faith Doviowi a tháinig isteach go luath sa dara leath le sár-úd aonarach slánaithe ag Éabha Nic Dhonncha agus an-úd foirne críochnaithe ag Róisín Maher agus anois tá an sínteán ag fágáil na páirce agus le cúnamh Dé Eoin de Buitléir as seo go ceann scríbe ní fheicfidh muid an sínteán ag teacht ar ais ar an bpáirc. Le cúnamh Dé, sin é. Tá an medic in ann a scíth a thógáil anois le cúnamh Dé. Agus do réiteoir óg ar bith ag breathnú amach ar John Purcell, láimhseáil iontach déanta ag John Purcell anseo sa dara leath mar gheall 2 fíor droch gortú faraor anseo sa Dexcom ach an-bhainistiú agus an-réiteoireacht uaidh John Purcell. Ní raibh brú ama, ní raibh deifir, an rud is tábhachtaí ná an sláinte, leas agus folláine an imreora. Agus tá muid faoi réir ansin. Sé nóiméad nó mar sin fágtha anseo sa dara leath. Piocfaidh Moran isteach ag Fódhla Ní Bhraonáin. Fódhla Ní Bhraonáin ag iarraidh spás agus an bearna sin a aimsiú ach tá beirt i ngreim ar Fódhla Ní Bhraonáin. Cailín as an Teach Mór Indreabhán. Bronnta siar. Jemima Adams Verling. Beidh na Connachtaigh ag iarraidh snas agus críoch maith a chur leis an leath anseo agus an dara leath. Mar a dúirt mé féin agus Eoin, seilbh na liathróide ar fad ag na Connachtaigh sa dara leath ach deimhin go b'in an chéad bhotún ag Jemima Adams Verling sa dara leath. Bhí sí féin imithe ach d'fhág sí an liathróid ina diaidh, buailte chun cinn agus, bhuel, beidh beagáinín beag den frustrachas ag méadú orthu anois agus beagáinín os cionn chúig nóiméad fágtha. Tá mé féin ag ceapadh go b'in an chéad botún a rinne Jemima. Tá mé ag ceapadh go ea, tá mé ag ceapadh go ea. Mé ag ceapadh go, i ndáiríre, is cineál droch, droch tip dho pas a bhí ann uaidh Leslie Ring. Cineál rinne sí tap on, tap on ach bhí sé cineál deacair bearracht uirthi. Bhuel, i gceann thart ar 2 nóiméad nó mar sin, i gceann nóiméad nó mar sin, b'fhéidir, beidh ort fógra a dhéanamh nó beidh tú ar, beidh ort mhíniú cé tá tú ag roghnú mar imreoir laoch, laoch na himeartha anseo inniu, Eoin. Ach cé hiad na himreoirí a chuaigh cineál, a chuaigh i gcion ort? Bhuel, i ndáiríre, bhí, bhí cúpla imreoir ann, leithéidí Róisín Maher, i ndáiríre, d'iompair sí an liathróid an-mhaith, go leor uaireanta le haghaidh na Connachtaí, go háirithe taobh istigh den limistéar 22 sin, agus chuir sí chun cinn na Connachtaí go leor uaireanta. Freisin, bhí. Emily Emily Foley ó ar an drochghortú sin, cheap mé go raibh sí an-mhaith ar na cliatháin in éindí le le Hannah Clarke. Aon uair a bhfuair siad an liathróid i spás, bhí siad leictreachas, bhí siad leictreach agus agus freisin Eilís Quinn agus tá beirt, beirt i mo chloigeann i ndáiríre, tá sé ag tíocht, tíocht idir. Bhuel, tá nóiméad nó mar sin fágtha agat agus beidh ort an rogha sin a dhéanamh ach Clara Barrett, isteach ag Hannah Clarke. Hannah, is breá le Hannah Clarke an spás oscailte agus an imirt scaoilte. Agus gnóite ar ais anseo anois ag Cúige Uladh. Agus siod an chontúirt atá ann le thart ar cheithre nóiméad fágtha. An bhfaighidh Cúige Uladh, an bhfaighidh siad deis amháin eile? Beidh le feiceáil. Agus an rucáil thar cionn ansin ag Faith Oviawe. Ach imithe de na cosa agus go mídhleathach, a deir John Purcell. Mar sin, an mbeidh briseadh croí i ndán anseo do na Connachtaigh? Imreoir amháin thíos gortaithe arís agus mé ag coinneáil súil ar an clog anseo. Tá 76 nóiméad go leith mar sin, 3 nóiméad go leith nó mar sin fágtha. Agus, bhuel, b'fhéidir mar gheall go bhfuil an clog stoptha, tá mé ag dul brú anois a chur ort, Eoin, tá mé chun tíocht ar ais a'd. Bhfuil do, bhfuil do rogha déanta a'd, bhfuil cinneadh déanta a'd, cé hí laoch na himeartha anseo inniu? Tá, bhuel, ar dtús caithfidh mé a rá go raibh, cheap mé go raibh Jemima Adams Verling an-mhaith, an-fheiceálach ar feadh an cluiche ar fad. D'iompair sí an liathróid go hiontach agus rinne sí cúpla greamú an-mhaith ach an cailín atá mé a phiocadh mar laoch na himeartha ná Éabha Nic Dhonncha, an chaiptín, an bhean as Ros a' Mhíl. Rinne sí sár-iarracht inniu, stiúir sí an foireann an-mhaith, tá mé ag ceapadh, agus chuir sí cúpla cic iontach, iontach tríd agus tá sí sin mar laoch na himeartha inniu. An-mhaith. Tuillte go hiomlán ag, mar a deir tú, cailín Ros a' Mhíl, cailín na Gaeltachta, caiptín na foirne agus ról an chaiptín imrithe ag Éabha Nic Dhonncha inniu. Níl an cluiche thart fós ach an-láidir san iompar agus an-fheiceálach leis na greamaithe. Gan amhras beidh uimhir ard greamaithe ag Éabha Nic Dhonncha faoi dheireadh na himeartha inniu. Bhí 14 greamú aici in aghaidh Cúige Mumhan an lá faoi dheireadh. Ach an mbeidh na Connachtaigh, Éabha Nic Dhonncha arís le lámh iontach agus í féin agus Orla Dixon arís comhimirt an-mhaith idir na himreoirí lár páirce. 3 nóiméad nó mar sin fágtha, 2 nóiméad go leith. An mbeidh na Connachtaigh in ann críoch sásúil agus snas a chur ar chlár a scóir? Beidh siad ag cuartú úd amháin eile gan amhras. 2 úd faighte acu. Láimhseáil iontach ag Poppy Garvey! Tá an cúnamh ag teastáil. Tá na Connachtaigh anois faoi lán luais agus tá an láimhseáil go maith ag Fódhla Ní Bhraonáin. Amach an cúldoras, go hálainn ar fad anseo. Adams Verling arís, rinne sí riocht amach as spás. Jemima Adams Verling le iompar mór láidir. Seilbh na liathróide fós ag na Connachtaigh ach amach thairis an taobhlíne. Cosaint mhaith ag na hUltaigh ach tá an bronnadh anseo tugtha do na Connachtaigh. An bhfuil tú cinnte a deir an réiteoir? Tá, a deir Sarah O'Rourke. An réiteoir cúnta thíos fúinn agus beidh caith isteach amháin deireanach ag na Connachtaigh agus tá 2 nóiméad fágtha ach arís Jemima Adams Verling, sár-ruathar, sár-iompar. Sár-rith uaidh Jemima, an-mhaith thíos na cliathán ach chomh maith obair na gcapall déanta ag Orla Dixon le haghaidh nuair a goideadh an liathróid uaidh Jemima chuir sí isteach ar thairis an taobhlíne cailín Uladh. Agus Stacey Hanley déanta go sármhaith ansin, rinne sí tarrtháil ar a said féin. Gnóite go maith, iompar maith ansin ag Leslie Ring. Leslie Ring, cailín eile Sligeach. Le, ah, go hiontach ach an láimhseáil faoi dheireadh thiar thall ag Ellen Connolly agus tá díomá agus frustrachas ar, ar Ellen Connolly. Ach an frap a tháinig isteach Ellen Connolly i rith an dara leatha. Cailín eile, tá go leor iompar agus difríocht mór déanta aici. Tá, i ndáiríre agus an triúr acu ansin, Ellen Connolly, Stacey Hanley agus Hope Lowney, tá siad tar éis an-iarracht a dhéanamh ó tháinig siad isteach. Agus nóiméad amháin atá fágtha anseo, sílim, i Staid Dexcom. Cluiche thar a bheith iomaíoch mar a bhíonns idir na foirne seo le roinnt de bhlianta anuas. Agus bheadh tú ag ceapadh, siod an seans deireanach ag na hUltaigh. Tríd na lámha. Spás anseo leathan. Láimhseáil álainn anseo ag Cúige Uladh, an cliathánaí agus sin í Lucy Thompson. Caithfidh na Connachtaigh anseo a bheith cúramach. Ní raibh ionsaí ar bith i ndáiríre ag na hUltaigh sa dara leath ach an bhfuil ionsaí amháin deireanach acu? An bhfuil dráma i ndán dhúinn anseo i Staid Dexcom? Ní bheidh, mar an ceann sin buailte chun cinn agus tá 10 soicind fágtha ar an chlog anseo sa staid. Is é go ndearna Ava Ryder an-mhaith sin le haghaidh an liathróid a fháil ar ais chun na Connachtaí. Caithfidh siad a bheith an-chúramach anois díreach an liathróid a fháil as na páirce. Agus le ceart a thabhairt go. Bhí tú ag caint ansin ar Ava Ryder. Nach bhfuil an-difríocht déanta ag na cailíní ionaid a tháinig isteach? Bhí muid ag caint faoi Ellen Connolly, Stacey Hanley, Faith Oviawe, Leslie Ring agus Ava Ryder. Fódhla Ní Bhraonáin í féin. Tá an-difríocht déanta ag an mbinse. Tá, agus sin an difríocht idir 15, 15 dhuine maith a bheith agus 13 duine fichead maith a bheith. So, caithfidh tú, caithfidh tú foireann iomlán a bheith in ann cineál difríocht a dhéanamh sa gcluiche. Agus, bhuel, B'fhéidir mallacht an tráchtaire ansin. Bhí mé féin ag ceapadh le 10 soicind fágtha go mbeadh na Connachtaigh seolta ach an clibirt gnóite, greamú ollmhór á leid go greamú ansin uaidh Leslie Ring. Bhí muid ag rá faoin difríocht a dearnadh Leslie Ring, cailín le taithí na blianta as Sligeach. Bíonn sí ag imirt le Old Belvedere i mBleá Cliath. Tháinig sí le buille marfach na muice, greamú ollmhór isteach agus tá an lá leis na Connachtaigh. Ní raibh sé éasca orthu ach ag deireadh na himeartha tá siad ar an taobh ceart de chlár an scóir. Chuir siad taispeántas an-mhaith le chéile anseo sa dara leath. Na Connachtaigh 12, Cúige Uladh 7. Beimid ar ais an tseachtain seo chugainn. Na Connachtaigh, beidh siad sa mbaile in aghaidh Cúige Laighean. Agus anois tá sé ag uimhir a sé agus sin í Moya Hill, cailín nua, cailín eile as Inis Ceithleann tháinig isteach. Anois téann siad leathan. Agus tá sé ag an t-imreoir lár páirce, tá sí thar a bheith láidir, Siobhán Sheerin. Agus tá an chéad túd faighte! Agus Béibhinn Gleeson téann sí chun talún a Béibhinn Gleeson ach an seilbh an liathróid coinnithe. É seo go hiontach uaidh na Connachtaigh ach an pas deireanach faoi dheireadh thiar thall scaoilte amach thairis an taobhlíne. Faoiseamh arís do na hUltaigh. Caite go bhfuil na téann siad arís, níl siad in ann an líne sin a thrasnú, an líne bán! Róisín Maher ab í! Tá sé seo go hiontach uaidh na Connachtaigh. Foighid atá ag teastáil faoin tráth seo. Maher ag breathnú suas. Ó bhí bhí ag cuartú an liathróid. Faith Oviawe! Jemima Adams-Verling. Caithfear an liathróid seo a thabhairt siar. Tá sí ar fáil anois ag Moran. Téann sé íseal chomh fada le Róisín Maher. Bhfuil sí in ann an liathróid sin a thalmhú? Tá an liathróid! Beidh le feiceáil agus an rucáil thar cionn ansin ag Faith Oviawe. Ach imithe de na cosa agus go mídhleathach a deir John Purcell. Mar sin, an mbeidh briseadh croí i ndán anseo do na Connachtaigh?